cai vi cha năng chất xôm cà phai bông côn cà phôn thô năng cà sắn xôm chung đẹp xua đo bông côn chân vương chiêu xá này cứ chia cà phai pram con lá pram pi con lá đây ngày nay cứ miền bắc thì là bọt muối nông ca bọt chế chế phía xa chỉ muối năng bông côn bắc thì là bọt năng cứ តើ កិច្ច ព្រម ព្រៀង សន្តិ ភាព ទី ក្រុង ប៉ារី 23 តុលា 1991 អាច ជួយ អ្វី បាន ខ្លះ ដល់ មន្ត្រី និង មេ ដឹកនាំ នយោបាយ ខ្មែរ ដើម្បី ធានា បញ្ជា នៅ ទំនាស់ សេដ្ឋកិច្ច ប្រធានបទ នឹង គឺ របៀប នៃ ការ ការពារ ព្យាក្រឹតភាព ខ្មែរ ទាំង នយោបាយ ទាំង សេដ្ឋកិច្ច ហើយ ធានា មិន ឲ្យ របប អតីតកាល vừa trở lại một mình cả sai nè vừa đi về pì máu để cho nè bóng phun ai chọn chỗ luôn bán từ đã chia comment là tiền đi hết thay chọn chỗ luôn nông cả này bóng phun thay chọn chỗ luôn tạm để về đây chú sập đáy prap để chú sập đáy hơi sơ sơ thay chọn chỗ luôn là nông cả sai bóng phun chuẩn luôn phía xa nơi nông ក្រៅក្នុងការផ្សាយរបស់ពួកយើងនេះគឺយកឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីជាគោលដូច្នេះចំពោះបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ជួយយល់អំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីអាចយកពីពួកខ្ញុំទៅបានឬពួកខ្ញុំបានរៀបចំបោះពុម្ពនៅឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនឹងផ្នែកភាសាខ្មែរមានទាំងរដ្ឋធម្មនុញ្ញមានទាំង ឯកសារជាសិភើវប្បធម៌ខ្មែរជាសិភើប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរមានសិភើដែលពួកយើងបានស្រាវជ្រាវដែរគឺសិភើដែលបានធ្វើនៅទសវត្សរ៍50 60 70សិភើភាសាខ្មែរជាចំណែកដ៏សំខាន់ក្រៅពីការស្រាវជ្រាវនៅឯកសារបែបនេះពួកខ្ញុំនៅថ្ងៃមុខទៀតគឺមានបំណងនៅក្នុងការ បកស្រាយនៅឯកសារទាំងអស់នឹងដែរជាពិសេសគឺសៀវភៅមូលដ្ឋានរៀនខ្មែរបុរាណពីព្រោះការដែលយើងចេះអានអក្សរបុរាណវាជាចំណែកដែលធ្វើយើងពេលទៅដល់ប្រាសាទមួយមួយហ្នឹងយើងមិនមែនទៅមើលតែថ្មប៉ុន្តែយើងទៅដោយយើងអានយើងបានស្គាល់បានចេះអំពីព្រលឹងដូនតាខ្មែរដែលបានបន្សល់សម្រាប់ពូជសាសន៍ខ្មែរក្បួននៃការដឹកនាំជាតិគម្ពីរឯកសារ បណ្ដាំដាវពាក្យដាវផ្សេងៗដែលចូលរួមបន្តរំលឹកកូនចៅខ្មែរឲ្យចូលរួមថែរក្សាការពារពូជសាសន៍ខ្មែរមានអ្វីចង់ចូលរួមនៅក្នុងការចែករំលែកមុននឹងពួកយើងចូលមកដល់ប្រធានបទអំពីអភិក្រិតភាពរបស់ខ្មែរអំពីសារៈសំខាន់នៃអភិក្រិតភាពរបស់ខ្មែរចំពោះ សេដ្ឋកិច្ចជាតិខ្មែរហើយចំពោះនយោបាយខ្មែរនឹងមិនឲ្យមានការវិលត្រឡប់មកវិញនៅរបបនិងព្រឹត្តិការណ៍ដែលបានកើតឡើងនៅអតីតកាលបូនតាលីឆុងថ្ងៃនេះពួកយើងបដាតែលើសារៈសំខាន់របស់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីចំពោះនយោបាយអាស៊ានផ្នែកខ្មែរតែប៉ុណ្ណោះនៅមានណារីបើនិយាយអំពីសារៈសំខាន់របស់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីនោះវាមានច្រើនណាស់ នៅវិញ្ញាណពីរឿងសារៈសំខាន់នៃការដែលបញ្ចប់របបនយោបាយអតីតកាលព្រឹត្តិការណ៍អតីតកាលនិយាយអំពីការបញ្ចប់នៅសោកនាដកម្មឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍ឧក្រិដ្ឋកម្មសង្គ្រាមឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងមនុស្សជាតិការដែលបិទបញ្ចប់នៅហិង្សានានារបបផ្តាច់ការកុម្មុយនីស្តខដេភូមិ ការធ្វើការបដិវត្តការបះបោររដ្ឋប្រហារដែលធ្វើឲ្យខ្មែរស្ទើរតែបាត់បង់ប្រជាជាតិឬបាត់បង់ប្រទេសជាតិបាត់បង់ពូជសាសន៍តែម្ដងបងប្អូនកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនេះក៏បានមានសារៈសំខាន់ក្នុងការបង្កើតរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាថ្មីមួយជារដ្ឋាភិបាលប្រជាធិបតេយ្យសេរីភូប៉ាក់ឲ្យបង្កើតឲ្យបាននូវរដ្ឋធម្មនុញ្ញថ្មី ដែលតម្រូវឲ្យអំណាចកម្ពុជាទាំងបីរបស់ជាតិខ្មែរជាអំណាចឯករាជ្យដាច់ពីគ្នាដើម្បីដឹកនាំរបបខ្មែរឲ្យទៅជារបបប្រជាធិបតេយ្យសេរីឈលលើគោលការណ៍ពហុបកបង្ជឿនឡើងខ្សាច់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះមានសារៈសំខាន់ជួយដល់ប្រជាជនខ្មែរឲ្យក្លាយជាម្ចាស់ជោគវាសនានយោបាយជាតិ
ឲ្យខ្លាយនីពលរដ្ឋសកម្មពលរដ្ឋឯកតានាមពលរដ្ឋនីតិរដ្ឋកំណត់ជួបកវាសនានយោបាយរបស់ខ្លួនមិនឲ្យបរទេសខិតខំប្រឹងប្រែងសំងំខ្លួនពួននៅក្នុងស្បង់ជីវោខ្មែរនៅក្នុងស្បង់ជីវោខ្មែរគឺនៅក្នុងវត្តខ្មែរមិនអនុញ្ញាតឲ្យបរទេសឈ្លានពានលាក់សំងំខ្លួនពួននៅក្នុងអំណាចនៃរដ្ឋការខ្មែរដូចជាពួកគេបន្លំធ្វើជាមេភូមិមេឃុំខ្មែរធ្វើចង្វាយសុកចង្វាយខេត្តខ្មែរនិគមជនរបស់ពួកគេបងនារាឈុតឯកសារគេពំរៀងប៉ារីនេះមានសារៈសំខាន់ក្រៃអស់ណាស់នៅក្នុងការធានាការពារនិងបដិងផ្ដល់ទៀមទាយោបូរណភាពទឹកដីព្រំដែនទឹកគោកនិងអាកាសខ្មែរដែលបរទេសឈ្លានពានបានឈ្លានពានដែលខុសច្បាប់ត្រឡប់មកវិញសារៈសំខាន់នៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនេះជាក្បួននៃការនៃយុទ្ធសាស្ត្រធ្វើសង្គ្រាមដើម្បីការពារជាតិយុទ្ធសាស្ត្រសង្គ្រាមយើងអាចចាញ់សង្គ្រាមនៅសមរភូមិប៉ុន្តែយើងមិនចាញ់សង្គ្រាមនៅក្នុងការការពារបន្ទាយរបស់ខ្លួនខ្មែរបានចាញ់សង្គ្រាមនៅសមរភូមិក្រោយឆ្នាំ1650ឆ្នាំ1670ហើយឆ្នាំ1700យើងចាប់ផ្ដើមចាញ់សង្គ្រាមនៅសមរភូមិរហូតបន្ទាយរបស់យើងគេវាយបែកញឹកញាប់ប៉ុន្តែទីបំផុតយើងបានបន្ទាយថ្មីមួយឈ្មោះថាកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសបន្ទាយនេះគឺយួនវាយលែងកើតយួនសៀមឡាវចង់រំកិលព្រំដែនទៅវាយយកលែងកើតអាមេរិកាំងបារាំងសៀមយួនសូវៀតចូលមកព្រួតគ្នាវាយយ៉ាងម៉េចក៏វាយលែងធ្លាយកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះគឺជាបន្ទាយធំហើយវាមានទំហំប្រពន្ធផែនដីបន្ទាយទីហ៊ានខ្មែរនេះគឺពីមុនយើងមានបន្ទាយនៅទីក្រុងលង្វែកគេវាយតិចបន្ទាយនៅទីក្រុងអង្គរគេវាយម៉ត់បន្ទាយនៅក្នុងព្រៃនគរគេវាយយកម៉ត់តែឥឡូវនេះបន្ទាយយើងប៉ុនផែនដីដូច្នេះគឺកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសជាយុទ្ធសាស្ត្រសង្គ្រាមធ្វើសង្គ្រាមខ្មែរលែងបែកបន្ទាយហើយព្រោះបន្ទាយយើងនៅនឹងឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះបងកបីលាក់មុខពូទីណាឯកាបងចំណាឈឿមនៅលើផែនដីនេះគ្មានប្រទេសណាដែលមានបន្ទាយទាហានធំដូចខ្មែរអញ្ចឹងទេទោះបីអាមេរិកក៏មិនធំប្រពន្ធខ្មែរព្រោះឯកសារគេព្រមព្រៀងប៉ារីសមានអាមេរិកទោះវិជាចិនបោកចូលគ្នាជាមួយអាមេរិកក៏បន្ទាយអត់ប្រពន្ធខ្មែរដែរពីព្រោះបន្ទាយខ្មែរប៉ុនចិនអាមេរិកទោះបីជាអាមេរិកចិនយួនសូវៀតរុស្ស៊ីជប៉ុនអូស្ត្រាលីឥណ្ឌាកាណាដាអាឡឺម៉ង់បោកចូលគ្នាក៏បន្ទាយអត់ប្រពន្ធខ្មែរដែរពីព្រោះហត្ថលេខីនៃគេព្រមព្រៀងប៉ារីសនោះគឺពួកគេហើយមានសមាជិក192ប្រទេសនៅលើពិភពលោកដែលបានបោះឆ្នោតអនុញ្ញាតឲ្យអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិចុះហត្ថលេខាក្នុងនាមប្រទេស192នៅលើផែនដីទៅពេលនោះបច្ចុប្បន្ន193ដែលជាសមាជិកអង្គការសហប្រជាជាតិដូច្នេះបន្ទាយយើងធំណាស់បើមានសរុបប៉ុន្តែបើខ្មែរអត់ចេះប្រើយល់ថាបន្ទាយទាហាននឹងប្រពន្ធប្រទេសខ្មែរដែលនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់លោកហ៊ុនសែនឬក៏មេបញ្ជាការផ្ទាល់គឺលោកទាបាញ់បន្ទាយទាហានយើងនេះធំណាស់អាចការពារទាំងផុសសភាគឺសេដ្ឋកិច្ចហិរញ្ញវត្ថុអាចការពារទាំងនយោបាយក្នុងនិងក្រៅប្រទេសអាចការពារទាំងវប្បធម៌សង្គមវប្បធម៌អាចការពារសន្តិសុខជាតិនិងតំបន់អន្តរជាតិទៀតបន្ទាយធំណាស់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះមានសារៈសំខាន់ដល់ក្រាស់ក្រៃក្នុងការធ្វើឲ្យខ្មែរផ្ទៀងផ្ទាត់មេដឹកនាំមន្ត្រីណាស្នេហាជាតិផ្ទៀងផ្ទាត់មន្ត្រីមេដឹកនាំណាក្បត់ជាតិគណៈបកនយោបាយណាស្នេហាជាតិគណៈបកនយោបាយណាក្បត់ជាតិជនរួមភាសានេមីងផ្លុងកំហួរលពូសុគូណាបន្ទាយទាហានយើងធំណាស់លពូតែយើងអត់ចេះមើលយើងមើលមិនឃើញទេបន្ទាយហ្នឹងឧទាហរណ៍គ្រាន់តែនៅក្នុងដំណាក់កាលអន្តរកាលយើងប្រមូលកងទ័ពប្រមាណជា42ប្រទេសដែលបានមកបញ្ជូនកងទ័ពរបស់គេមកដើម្បីជួយរំដោះខ្មែរចេញពីចក្រពត្តិចេញពីអាណានិគមចក្រពត្តិប្រទេសដែលវាយយកទឹកដីយើងហៅថាពួកចក្រពត្តិណាគ្រាន់តែមន្ត្រីស៊ីវិលបូកជាមួយនឹងមន្ត្រីប៉ូលីសយោធាបូកបញ្ចូលគ្នាអ្នកដែលចូលមកដើម្បីជួយជ្រោមជ្រែងខ្មែរប្រមាណជាជាង130ប្រទេសនៅលើពិភពលោកនេះមិនទាន់រាប់ជំនួយហិរញ្ញវត្ថុផងនិយាយតែរឿងបញ្ជូនបុគ្គលិកគេមកទេឃើញទេបន្ទាយយើងធំទេផុសសភារបស់យើងកប់មកទីហ្នឹងបងនីនីបងយងស្វាយជនរួមភាសាកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនេះ
miễn sao ra sống khăn một trăm tại ca phía sau này sống sản phẩm một trăm tại tiêu thoát ai một trăm mê đọc lòng khmai xa chiệt có tiêu thoát nơi ai cả xa chứ bắt chiệt khmai tiệm lọt hòm rình tiệm khám phụng toàn lọt bởi vì chứ bắt tôi đi nia bà ca nào về đau pra trạ thuộc cái phụng viên phà rì nụ bà này một trăm khmai chìa à dọc chìa chứ kè bà bà chìa bày xa chứ ấy chân khmai chập năng luôn bùi xa dương ngay đang thôn hà dương lên tranh bao kể rương đồng bông chụp hiên đồng bông à ri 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 trong ở chiết mai ru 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 dương chặt đầm lên tranh bao kể sẵn bà ca na dương kia bộ rạc mà nẹ nó không sọc mai không ai nơi tu chẳng hụt luộc nơi tại tranh bao kể mà lấy cái nơi tại thương này vô bài bởi chi bị thọt cục chút cục cha kể điệp trong bật cả dương nơi tại thọt trang bật cả là hô hô ti bấm phọt không ai biết đâu cả hãy nai tại ca phía chiết ca phía tật đầy thay ra xa ca phía xoan này sọc xoan là phía chiết tật mai bán tật ca núp nơi phê này không ai nơi tại tranh bao kể kê chẳng riêng nơi riêng nó bắt luôn ai tranh ở phía ca tranh bao sân trong ở chốt tranh bao cách phương viên Paris cứ tốc tiếng thoát cho bạp na là o cho bạp na khó một tay mấy nó bạp na khó lo bạp na khó cả bằng cách chúng ta tâm nông thuê phía kì khám ai dùn khám ai chân khám ai bởi càng khám ai bà răng khám ai xìm chỉ lạc ra đồng hôn khám ai riêng khám ai rục khám ai phrik khám ai bởi khám ai G7 thì chúng ta tâm nông anh ta chết chủ mùi được khám ai để chia sẻ mà chưa có cả giá hạ bởi hiện mùi na đang thua ở khám ai giao xìm ai phía kìa rồi viên khám ai đừng thuê phía kì khám ai đồng bọn khám ai đừng anh ta đã hiện đi cứ cách phổ biến phá rì cứ chỉ không muốn là bây tiếng thoát mà cả bằng cao tổng đại tầm nông bằng ai không may bắt bằng nâu sẽ được hiệp này vô bài phô đã lì chồng nên mới dồn chân ruộm phía sáng xa rạc sống khăn cách phổ biến phá rì cứ chỉ ai cả xa đây tìm tiên tia thì nia đó cả phị hoạt chiệt cả xa nâng ca co sang bởi tới Campuchia làng mình cứ cách phổ biến phá rì đi mình vừa ở không may đào chung bẹo bóng đô kê tì mình thua ở khắp mẹ lẽ châu không có bài con đây xong kìm xong rộp chứ bạp lời lời cạp được biết bấm nó là hệ ra nhưng mà thổ hệ ra nhưng mà tiền hệ ra nhưng mà thổ bà này dựng chạy lôi kê vô mà bỏ chuyện hệ ra nhưng mà tiền nhưng ai kê mà liếp đúng khắp mẹ ở vô sở mất khắp mẹ ở vô băng bua ở vô phô còn rộp khắp mẹ hai dựng chạy lôi kê mà quan liên vì quan liên hãy dựng sang một tiên đầy sai chấm cáp chắc sống bên ở kia rập ô vô chi vẹp hiệp này vô bài khám ai ở chi vẹp hiệp xe được cái khám ai hãy chi vẹp hiệp rồi chưa bố khám ai trời bán kia rập ô đừng đi hai tháo sang một tiên nên nà bảo vệ nà sắp thẳng tên mà cái nè bọc mùi sần chó bọc mùi sần chó nè ta mong nâng bóng xài hơi quạt mình đai mưu bởi quạt đai mưu cứ quạt mình ai khó mà tì nè bóng bốn chặt tục tham nhạc rung khan nơi bì để đăng thập vụ dư có phụng xài nơi ta khó máu cứ block hai chạm tải chóp chạm bao vịt chạm unblock vịt chặt tục tham phổ miên có bán tay chúng ta flick unblock tới block mà chỉ vượt mình sắp phương thế bọc ổn tu sắp bọc phụ không phải chẳng đại bọc ổn nạc clash ngó thật khó mà bằng cháy lướt đã tu sắp thử ấy thật ra thôi thật chết không ai sống khăn nạc bọc ổn nạc đây mình sâu chế mình sâu đăng mình sâu dưới lộn bì để bia bà ăn chẳng nét bà bán sắp hơi bà thật bà chọn khó bà rô khuyên rồi có sổ phía ở mít khó bì đòn công kết tập bị khó ăn tập bên tu sắp khó mà thôi chẳng thử bà phụ không mình đi phụ không dọc bê và lia chui chết miệt tập phùm hay bà sân bà cá na chôn nuông phía xa hoặc bàn dục dư lên bụng trong phong mình đến bụng trong bàn dục dư lên tam block sân hay tam block đi hai phía chớn cứ trong play chơi phù đẹp nhau xa mong mặt ngay rọp sập rọp rồi nhẹ nhưng ọt mình phê và lia tự ăn block mình để xong bây đạp ôn hơn dục phía thì dây mà mang đón lên đấy bọn ọt toàn bàn nhau xa tập ôn và to thế đi nè rù play đạp ôn sau khi ở lớp đi một đường dương châu đo và thiên ở bát thật ta cách phổ biến sang để phép thì không bà rí ní ai thì ní ở nội dung bài nâng sẽ cái chuyện khăm ai nâng ai để xa cả phía ở phía cận nâng đau để biết ná hay chui đo một đầy đầy biết ná sau khi cứ dương thì dây ông pi thật ta hẹn ở vây bàn chia được không cách phổ biến sang để phép thì không bà rí ní cứ thì ní tham một ao miên cả cắt tô chấm bộ ốc cả đặc cam này ban cả làm là đặc cả hết ấy ban chia không anh cả sáng nắng tiêm tiêm mình ở cả tủ sự phi mình vô hai chấm đường thái mình có bảo sự phi mình vô bên trong mình thái tế hay chấm đường mình vô chắc bao nhiêu chân hai đã vay cả tủ không ai cả họp nè
tiếng nẹ đại miên chi vật sẽ xa lên năm một phần bốn rồi cao số mùi đó bà chọc bọn nâng ảnh à con thôi nâng phùi sắc mai đại cao ti một phần bốn rồi cao số mùi màu môn nâng đó cả lấy ní khiêm xô mình chạy nơ hẹt phò chùm nơi tị bây thả hẹt ở vây bán chia mình trời miên cá cắt tố ô cắt tạc cam để bán cắt lăng nơ ạ đất tạc cán vì bùa viê cư chì ca thua ca thlâm thlánh thua ca bị chà rạc nạ thá mũi và sân bá cắt tố ổ cắt tạc cam để bán cắt lăng nơ ạ đất tạc cán cư viê mình ai tờ rùi tam hẹt phò chùm nơi tị mũi nâng chùm nơi tị bí nâng ai miên hẹt phò xem xây tiết tay khi mình bán bánh chạy tế bốn tại bà dương mà mơ thá ឧបត្តកម្ម ដែល បាន កើត ឡើង នៅ អតីត កាល មិន កាត់ ទោស ក៏ ពិត មែន ប៉ុន្តែ ភិក្ខុ ហត្ថ លេខី ទាំង អស់ ត្រូវ តែ មក សន្យា យ៉ាង អរឡារឹក សន្យា ជា លាយ លក្ខ អសរ សន្យា ក្នុង នាម ជា ប្រទេស និង សន្យា ជា លក្ខណៈ អន្តរ ជាតិ ដោយ មាន ការ ទទួល ស្គាល់ ពី អង្គការ សហ ប្រជា ជាតិ ថា ពួកគេ ឈប់ ប្រព្រឹត្ត នៅ ឧក្រិដ្ឋកម្ម ឬ ក៏ របប និង ព្រឹត្តិការណ៍ មុន 1991 ទៀត ហើយ អញ្ចឹង បាន ន័យ ថា ចំណុច នេះ មិន កាត់ ទោស ឧក្រិដ្ឋកម្ម មែន ប៉ុន្តែ ក៏ នៅ តែ ជា ការ សង យុត្តិ ធម៌ ដល់ ពូជ សាសន៍ ខ្មែរ តែ ក្នុង ហេតុ ផល កន្លែង នេះ ខ្ញុំ សូម ភ្ជាប់ មួយ ទៀត ត្រង់ ថា ប្រសិន បើ Cato ukataka nè ban karlang nè adataka men kuman ai nom a poke mok cho hát tale ka kai prom tin san te pip tikrong pari bong kar chute toddle puchak minor knong kai prom tin san te pip tikrong pari teng mô teng mô lung te poke man ai poke prote tang a hung nâng pia ki kmai ku poke man ai mok cho hát tale ka al kato kluon nâng te pontai kê nâng mok cho hát tale ka ta mình cắt tô ở vây để bán cắt lăng nạ đất cả mình bần tay phụ kê thơ tế xoan giá chia lê lê ả xó chết đánh cư sật nạc nông cách bồn biến tệ tình nâng ca cá bia thấp bà tay phía bồn nạ phía bài kia ai kia phía chết khám ai đại miên bàm bây miệt rá nâng sẽ đây xanh cá sẽ bị cá sản nâng ca có sang Campuchia lăng vinh đập bây chấm nói nâng cách bồn biến khăn nông đồng nạ ca lòn trả ca đại cục phía kì hạt thả lê khay tăng ớ trở tại chỗ ruộng chôm chôm chơi nóc non cả anh vợ đầm nặng cả on trả cả chứng khiêm kết tha ở vây đây ai chơi chôm lê ban nơ mua là hết mình ở miền ca bằng cát nơ tờ la cao cất để cắt tô cất tờ cam để ban cắt lăng nơ để tờ cá lấy cứ miền bay hết phò nèng thì mũi cứ để sao tại sừng kềm để ban cắt lăng những việc cứ nâng vị vọt tới chia sáng kriêm lộc lực tỷ bảy rồi dân hào tha rồng ngơ phương này sáng kriêm lộc lực tỷ bảy tỷ bi cứ đại xa tại phết ukratakam đại ban cát lang ní sao bị mũi chồ tật đòn mũi sao chia bàn to bàn to cứ bị bẹp đôi chia sầm lo mà chu cầm bước về thầu tại chọp mau tầng ở tại mà đòn chân bờ treo bằng cát tờ la ca cắt tạc cam rồi có bà thờ bằng cắt ca cắt tô mình đăng chia thờ bằng cắt ở dạng bề bề màn thế từ ai cắt tô ở nâng hai nâng hai phò thì bấy tha rồi cắt chìp bộ kê mình bán cho rùm cắt tô nâng nâng tờ la ca cắt tạc cam có bật mến bọn tay ca một chỗ hạt thần lê khá nâng cách bồn bề sẵn để phép tì krong bà rí có chìa vay để bộ kê bán sao phép nó không sao trong cái công viên sản phía thị trường bài sát phụ kê bán cho bé bón hai thêm đến sản nhà thả phụ kê thơ tại an và tam cách bồn riêng sản phía thị trường bài ôm ôn nhưng bạn sẽ xe nhưng bạn sẽ chun đá chìa cú cú tụi bóng ôn mơ thả hẹt ấy bán chìa ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្លាប់បើគិតជាពីស្លាប់វិញអស់ជាង100កណ្ដាលនៃពូជសាសន៍ខ្មែរដែលមានហើយឧក្រិដ្ឋកម្មហ្នឹងគឺការចាប់ពលរដ្ឋខ្មែរដាក់គុកគឺមួយប្រទេសតែម្ដងគឺមួយប្រទេសអត់មាននរណារួចខ្លួនទេទោះបីជាជនភៀសខ្លួនបានគេចរត់ទៅមុន 1840មីនាចិត្តសັບនៅសម័យសាធារណរដ្ឋខ្មែរក៏ដោយក៏អ្នកទាំងអស់នោះជាប់គុកនោះគឺជាប់គុកអត់ជាជាង vì ở miền cam nó được sọc mai bằng cho cục cho đào sọc kia phải cho cục đá hay tại phụ khi ông cán mà hàng khối nhỉ phụ dương tượng thôm đi có phụ khi ông cho cục đá cứ cục này chúng ngư bạc bạc chúng ngư phải khai dù dù tới sở lành chết thầy mai ở dương bóng ổn bóng ổn dương rồi có ai côn dương á côn dương môi dương đần lon dương
đứa con lục đẹp kru đứa con một trai dương á hãy không thằng giấy ai giấy giấy vô bài ai chắc chắc chỉ bài ngày trong sáng chia tới chia mai ở dương bong bộ dương sạch nhiệt dương công cụ xà dương kru bong đi đọc dương mau sầm lọt dương mau cũng riêng của mày dương đứa con ơi mà con à đặt mai con ai công từ thư thấy à là vô bài đừng con ai công từ xây canh lại chuyện ấy là con anh thì câu đấy vì vui vui tức một hai dương mà mua kia tôi đồng lốp tôi sầm lát từ nuôi chọn plan à nâng từ voi không voi để cho tay khoan nào mà mua kia là anh chuyện đó có phê đây có ổn mua kia là anh chuyện hay mình dương gì kia mình hay không dễ được bệnh đẹp đại trực cảm hả đồ ta dương không răng phục biết nào cái này nè rồi như chim tập nơi hay đừng cho ăn cô chịu phun túc sầm nhạp ở dưới cái phun viên bà đi nè anh dù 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 là bỏ đừng dùng mở để dây cập hơi này em biết khác cũng riêng cũng hay tha vũ trong những để dây cái phun viên bà đi nó phải chăng đừng rót tha mấy cái phun viên bà đi phải chăng rót rót nè ao phải chăng à rót riêng biên phải trâu hơi nhảy nhem khó tê bằng đại trong mình phải chăng rót khăm ai tê mình ta à cháu nuôi chiết lụi bò cái thế ăn nó phải cái phô miên và đi ăn quá à cháu à cháu à cháu à cháu à mê cháu ai trong nuôi lụi ai trong nuôi chiết mai lụi ở nhà tiếp bà lớn đi cứ không ai chặt đầu riêng cái phô miên và đi từ tại khu còn đây tu trang phải đây mẹ nó được không ai đấy tới cam chưa cốm có điên cam chưa lư có điên nó được nhà mình vô đâu nè nhà mình vô ý nhà mình nào đi nhà mình tiếp phúc lục ôm sinh bình đi lục ôm sinh lý dụ bọn khẩm bố mến bọn bọn chăn sổ phẹ lắm ha bọn lòng nè mà bọn xà rạm dù bọn lồn lồn bọn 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 xuân hiền ha bọn xâm xài mà bọn ôn được khai nạc lắm nè bọn ôn được khai nạc lắm mà xông xông lược xông lược đầy vớ nè mà nhẹ nâng chôn chật thế nào muốn nè cứ bọn bù thì này ca mà nâng chơi giảm mấy cô sổ bố muốn nè thì một chỗ là ai ngoan được phôn ấy cái mạn lâm phôn mạn lâm ăn tập piang tập pin bùi đó chẳng hạn tập piang tham mò mình cho cái tập piang ấy cái đúng tập piang tham mò thì mình chơi ấy nhưng giờ máu chảy vào phôn nó nọ đào đặc chảy kì được phôn nó nhà máu trở lại nó phù sát khác còn lại nó tập cái khác rồi có nhà dịch cô đi bong sát sát mình đặc chảy vậy pin phun để bơi bong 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 tàn sát tập pin nhập đây phôn nó nhà thành cô bao nhiêu trở lại nó phù làm bất phịch trở lại nó bắt ở bong bắt ở bong nhưng đời sau tại bong đi ra lại tập liên về tới ở tập phụ trong tới hai liên từ mẹ pin phun ra lại luôn ấy tập trên đời sau tập liên đẹp phải về nhưng mà ăn đi không đẹp phải về đẹp tạc cao mong sọc lì hiên đẹp đi mình chê ốc ôn sọc lì hiên nè bóng giá thầm ôn sọc thay thế nếch nè phải về nhưng mà mạng việt sân à nè nó có rếp ôn phê sừng nè bóng ôn bóng ra nốt nơi cả đà nè mình dưới ê nè Canada nên đẹp xìm riêng bóng biệt tập phùm cắt đi nè thế nếch thế nếch bóng ôn thế nếch bóng hên sân nông bóng đằng đi còn bóng cham bóng thi ra xương bóng mà tu bắt bóng nè lực bong chuyên lan cân lan cân thơ mò nè tất cả thức ông thì đã lập vù dọc con nâu nà đế phê bà lạc nà nà mình phong cầm hùa nâu mình phong bà rây nà với nè à ri nà tùm lẹ tì tăng cầm oi chanh kì ô đạ hồ rây bờ cái đây tầm ban pi anh đang ở chanh kia chanh chanh phải về mày nó cho nên ta nhẹ cả phụ chức năng bằng liên chia nè chỉ vật nhẹ trong ca người anh có đi nhẹ cay nơi hàng hàng nồng bằng lụa phù cô lụa sạch cô cho lụa tập khoa học ê lụa phù cho nên có bông năng có bông chức năng đây nữa bằng bằng tiền miền chi bằng nhai phiêu bo chu bo chu bằng đồ chất bông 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 xì liệp mới nên bông bồn từ nơi nơi luôn chạm khai này ở đại bàn đưa sô sôm tích mà bông sôm tích hỏi bông bồn đằng thang ta để cái thai dương đừng người liên khóc nè nè đẹp cả bông sư nè bông bông dông mà dông
đặt vùng phương vòng Ở một đây đoạn cặp thang bốn phương chắc sẽ chọn cái này cho cái này nè cho vùng vùng không ôn tập hia Ari nè có rê bạn đặt vì nè bài hào bài riêng ở này màu hai ở bằng chân cái nào nà chứ chuông bạn nè bà bạn ta bón tùm có bạn bông tập pi nè đó bằng kia ngó hông nè bạch bẹ bài sao bằng mày ôn mùi ôn ôn bệnh sơ mây nè bạch tìm mình chì bằng một thi cặp bông sau ô chân rong đó phôi phai phôi bẹt nè ôn xạ phê cái lanh nơi cao phía xa mới cái tới cao phía xa rồi hỡi trong nè phòng từ bên nè nào nè nè từ bên nào tiện nó chào đa mày sớm mày không lại nô nè cầm bông đỏ nè bông chầm ran tập em mà lật miền nè cầm bông đỏ tiện nè nè cầm bông đỏ nó sọc na cả miền cầm bông đỏ đây một đằng đầu na đi nè trong bông cao sọc lên ở thì sang kinh ta hai cài ta mình cho nghỉ ta cài mình ta chết tiệt bông cài lầy bọn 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 bằng nữa chân sau đây nhạc sọc trong cá lư chăm chụp như ngay bông đấy cùng bông hai chuột bao ôn na để ắt đắng có mọi chuột đó không bong biết sân sao cả trai anh nhưng bong mình là xa bong sân sao xanh mà nè anh đây cả vô đây nè ổn luôn của ở đây bạn buồn hay sao kia bong ổn khinh đây nít cứ chia phong sầm nang phong về việt nam ụ phạ để say rồi bao bụi dương bụi khmer nó chú tiền từ hụt lô nè nè nó thay cả miên đâu nó ôn sơ lim toàn thế này Thật sự thì ở bà hai chị mong thật cả toàn cô đi mong thật thật lại cả thế. hoàn toàn để Tại nè mong bà lấy dạng nà dạng này đã hỏi tí bữa là này che bằng hương thon bằng con tại bàn chui chạy đầm lấy kia nào vậy chui bồn tì anh bằng hương thon trong chui ấy chưa sơn chết mà chưa chết mai tới tham ấy cha ơi bong hươn thon chưa tham ấy chết thiết mai tới bong bây để bong không bằng riêng là đang nói chui phụ hiểu mấy có ở bên đây chui kiếm nhưng mà toàn chui kia cho mà này tầm sạp hai người từ miền bọc ô khăn mà xua sơn bong chăng chui sơn ai chào sơn ai ơi bong chui ai chúng ta không bằng riêng ở che bên để bong che tới cái bánh sầm bạc không được bên na kì chọ vô chỉ vật không được bên na cứ nơi miền đạn để dây rồi hột rồi còn ở bên để phụ cho miền bánh hai cả lắm đâu vì bà ca na cả đó cứ nơi miền đạn bằng to tiêm tia ở cây phong viên Paris ăn water được hiền luôn nhưng mà bánh mít không phải vô lập xã rạ thẩm khăn ở cây phong viên Paris xã đa máu nè cứ chả nè vì cha nó đã mê tên và bụi xa như đi với miền xa lạ thông khán nè bọn mạng lâm ăn bằng tên mình chơi ở tàu na tê tàu na tiết vùng toàn hai ông bằng lúc ở đó phóng nên mình tên phong tâm ở đó lần thế chọn đăng ở bóng ôn đăng bàn score khai thì tới hai bằng cao tổng đạn nô khi bóng ôn đã khai thì mùi khi nó chạy thông thì tâm đó màu mình tí này thì mùi khi nó chạy thông thì tâm đó để mình chạy thì mùi lại không bằng hai đâu hai đồng bây giờ chơi một ca tụi bạn mua kia mến sầm khăn ấy là bộ khiếm nhạc tặng ọc kia có sầm khăn ấy dương tặng ọc kia sầm khăn riêng đi luôn á mình chân đừng mua bọc ôn ở trong rọc án kia giảm hết nó bọn kia rọc tặng ạ nè không bằng riêng á không bằng riêng bọn trong rán trập trang bọn trong tư xôn nó toàn dưỡng đi chẳng chui đừng không bằng riêng trâu hai nữa tại là kiếm xong mình chạy đầm lê âm pi ô mình nhóm ban của pi đã cho được đồng khẩm bên hai lần nữa tha được nó cách vô viên và đi nó cứ đầm rơi ao mình ao biên ca bằng cả chấp bắp là mấy cả tụ cần đã cắm để bán cả lá buôn một hai bay tụ lá cả sổ mùi tì hay cho hẹn ấy ban chia tới bằng cả tụ lá ca mai còn họp cắt tụ cầm lục bồn bồn yên sài đi kia đồng phong được vĩnh chẳng nhầm xong chun chùm lai thì mui bọc ôn nát mình ban phải nhớ là buồn về mình chỉ phải thiên bát thông chẳng nhầm vô chỉ phải thiên bát tối tiếp tục ai chun bọc ôn ban trái thì chả nà thì mui cặp ta để thử thể hai ấy ban chia mình ai bằng cao tổ la cao cận rồi có chọn một cận ở mấy cặp tổ cận ở cám nắng màu bí sòng kia mít vi chia sòng kia rồi biếp sòng lo cặp bư sòng lo cặp bư chỉ muốn dùng thì ở cặp cá ba nhé nhưng đu ta mà về máu nó màu trắng năng nó món nó cặp bự chỉ muốn dùng chỉ các bạn chỉ muốn bự các bạn slo thì dùng chỉ các bạn ổn còn tôi vùng còn tôi vùng trong cắt tô cắt chỗ lục hôn sáng cắt tô yuan Xô Viết Trần cắt tô lục hôn sáng chi xin hay dùm đến bạn sẽ bán cắt tô yuan cắt tô Trần cắt tô yuan Xô Viết cắt tô sầm quan mình yuan Xô Viết cắt tô đó cắt tô lục pol pol yên sri kia sầm phan cắt tô chân cắt tô soviet cắt tô yuan soviet cắt tô yuan soviet chân cắt tô american cắt tô siêm malaysia đô tì philippines phong
cắt tô phụ ông sẽ nụ á cắt tô tớ cắt tô yuan cắt tô chân cắt tô yuan so viết chân cắt tô chân yuan so viết cắt tô xiêm cắt tô american thế cắt tô hả sầm lo cái bước chẳng à hay cắt tô thời cắt tô cắt tô ông ca xã hạ rồi chi tiết phong thì của ông ca xã rồi chi tiết bán đó nêu à thằng nào ông ca xã hạ rồi chi tiết ở đâu bảy năm bảy hai bảy hai đó cắt tô ông ca xã rồi chi cắt tô một rồi cao tập đi thằng phong cắt thằng mua là hai đại anh cả sáng đi cho xây nó xây biết bật lót cái tiết xong bây đại bọc cô mà nhẹ luôn đại quạt ban cho hạt lấy khăn ông anh cả sáng cái phô miên bà đi nữa tôi chỉ quạt mình dây trong video quạt hàm ấy quạt tha cái phô miên bà đi ở miền khơi tờ tha ham mình ao bằng cái tổ la ca ở cận phòng dơ sầm nắng ai sờn bên phải pi an phía xa khai ruộng bỏng trắng nó quạt bao dương ban đi quạt bao dương ban đi không cái phô miên bà đi ông phạm sầm quan kỳ phèm thì vô anh mơ mà đằng chết ta hụt an á an ở ở nhà tít đồ chất không ai an kia mà lớn ở ngọt ngọt máu không ai đang xài nước ở luôn đi máu thì nó sao vô chất xài tiếp rồi luôn đi máu hê hê mít ở an mà đâu mà cá lúc mà nó phay phay son sao phay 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 mưa của bọn tôi ở bọn bọn mưa rồi phó nè bọn hay ăn mua một tia ở cho hạt lấy khao thân máu cái trộm liên đây bị đâm nát sàn nhiều bài rồi mũi này chúng nó cầm bút chì mà phải bay tổ làm một con rồi buồn rồi cao sụp mũi hay bom ôn nhầm chợ cái này tết cứ chơi lấy cột này anh cứ xa cái trộm liên sàn đẹp thì còn Paris đọc rồi mũi học bài ở à lâu chúng sớm ăn ở bạc sông pon ti pram ở tung po pi rồi pram pi bạn đá cô cá sầm rạp rồi thòm nuôi mấy mũi rồi bỏ cầm bút chì nè cứ nói non chúng nói tí pí hay nơi non cả thà khăn nè chấm nơi tí pí hay cả thà khăn nè rốt thòm nối nhí từ ham khọt nơi cả ạ nụ vọt cho bạp ủ cực từ lờ ủ cực tạc cắm đại cả láng nông ạ đất tạc cản mày đấy khi được xây một phần nào đấy thì mưa nhẹ cho hạt lấy khá đi mới phải nhặt thử na à này bóp ôn khuyên được ho mưa sáng hạt lấy khá đâu tao kia đừng vậy để loại lúc rồi tôi chưa phim gì qua rồi làm để vậy được thì vui chân đi cứ sao cho chắc thiết chua mọc rồi có chúng nó ấy rồi thả phía ba này xa thì là nạ rồi ấn đơn này gì rồi thả phía ba này xa thì là nạ rồi bà rắn bần to tiết cứ mai về nó cứ cho hạt lệ khá đói buôn phía kia để mình đọc bí rụp cứ krom prak sa chết chôn phố này cầm bởi chía bởi ông mà chắc nô rô đóng xây Hà Nội cứ bởi thiên này còn bởi xa chết chân phố này Campuchia nít cứ hạt thầy khá rồi bóc bởi ẩn lột đất một tí lột hao nằm hồng lột hồn sáng lột yên bảo lý lột âm chân lâm lột khiêu sầm phòn bởi ẩn mà chăn là rốt đom ràn là rất lột sơn sên lột sơn san lột sơn sên nâng lột tiệm bảnh rốt tha phì ba Australia rốt tha phì ba Brunei đà rô giả lâm รัฐาภิบาลกานาดาในสิ่งนี้เราบอกกานาดารัฐาภิบาลในสาธารณรัฐประชาเมียนจันในฮัตเลคาร์บอจันรัฐาภิบาลในสหรัฐอเมริการัฐาภิบาลในสาธารณรัฐอินเดียรัฐาภิบาลในรัฐาภิบาลญี่ปุ่นรัฐาภิบาลในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาเมียนลาวรัฐาภิบาลมาเลเซียបន្តទៀតគឺរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋហ្វីលីពីនចារដ្ឋាភិបាលនៃចក្រភពអង់គ្លេសនិងអ៊ីឡង់ខាងជើងនេះគឺជាហត្ថលេខារបស់ចក្រភពអង់គ្លេសនិងអ៊ីឡង់ខាងជើងរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋសិង្ហបុរីនេះហត្ថលេខារដ្ឋាភិបាលនៃរាជាណាចក្រថៃឡង់ណាប្រទេសថៃរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋាភិបាលនៃសហភាពសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមសូវៀតនៃហត្ថលេខារដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមវៀតណាមរដ្ឋាភិបាលនៃសាធារណរដ្ឋសង្គមនិយមសហព័ន្ធយូហ្គោស្លាវីនៃហត្ថលេខានិងចុងក្រោយគឺអគ្គលេខាធិការអង្គការសហប្រជាជាតិហើយក្រោយថ្ងៃ23តុលា1991ហ្នឹងគឺមានអាឡម៉ង់ពូលុយនឹងហូឡង់ក៏បានមកចុះហត្ថលេខាផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាក្នុងឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីបានសរសេរយ៉ាងជាក់ច្បាស់
tha mình ai bằng cả nội chấp ốc cất ở mấy cả tô ốc cất cam để bán cả đang ở đất cả thì hay mua lại thì mua để mình ai cắt bán không phù viêm như sầm lo có phù hình chăng ạ à na cắt tô luôn không sai chi sim hay gì đó cắt tô rồi bỏ xa thì nó để mấy bằng yun so viết thì nhẹ hiệp trong cũng sao bài trang mà cắt tô luôn không sai chi sim hay gì đó mà cắt tô rồi bỏ xa thì nó rồi bởi vì mình cam kết là cắt tô yun so viết nâng sầm quan là mình rồi bỏ xa thì so viết vào so viết ai mà cắt tô cam bây giờ bây giờ tập tay rồi bao lục quân quân gì cần thoát cắt tô lục quân sai gì mình vừa nãy phủ phố sát tay kia sao mà chắc này cả cam bây giờ tập tay phụ phải mà kỳ cắt tô phong xe nó đấy cắt tô tầng ở kia hai cắt tô yuan so viết chân lại chia nhẹ cho luôn bằng cả nữa rồi bao cam bây giờ bây giờ tập tay rồi bao phải mà kỳ men đã cam bây giờ tay thì miền khai cơ hòm yuan mùi tử miền khai cơ hòm chân mùi tử khai cơ hòm yuan so viết khai cơ hòm yuan so viết chân khai cơ hòm barang khai cơ hòm american khai cơ hòm là tiêm khai cơ hòm đây chỉ khai cơ hòm khai cho bẹ quan tổ hay cắt tu rồi bom xa thì nã rồi khai đặc ngon đại lục luôn nói ông cha xin tạ lỗi tám american sầm quan mất seattle rồi american sầm quan mất asean sầm quan mất communist đu chân campuchia việt nam lào cắt tu chẳng may pì hai đấy ban chia không ai cả xa cái công viên và đi ham cắt tu hai đấy mình ham mà nó cắt tu cắt cao đại ban cả lao đại ban cả lao là được cả bao bồn chúng ban sẽ không mất chun bao bồn hay chỉ pram còn nước bờ sạp cho mình toàn ấy nước sông mưa hay hay pì để mưa hay nước sông bao bồn cùng cùng cọt tam nhóm cứ bao bồn thử thế còn ở đây để bao bồn chập cho bán cực chỉnh và buộc sắp chôm tới bóng ôn mình phải có thật cọt đôi chôm đi cọt ở đây để bóng ôn dưa để bóng ôn dưa hành chẳng mình miễn dưa tam số này dưa là ó đồng chẳng thì ta cho xe nó nếu không ai cái ra cái phương viên Paris này mà kỳ sở xe tha mình chọc mình ao miên ca bằng cơ nâu cho bác ổ cất ở mấy cà tù ở gần cắm vì phụ cái chẳng sống rốt sống rùi kia hay bao sầm lốc sầm mưa kia cứ tới tại miền Sam và tiên rồi viên kia đằng kia tới vị phía cái tiên ở kia tới bên tới tới một mình chắc mua lại là kia mình ăn tới cắt tu lục hôn sang gì mình tới bàn tập ăn mình áo cắt tu pol pol điên gì kia tập ăn mà áo cắt tu nó nặng xây lục ta sơn sang mà áo cắt tu lô co cam sa thì nó bỏ thì luôn mình áo cắt tu vô chân mình càng mà đang để cho lúc cái tiên nó bấm play hết ha ra nhà tập ăn vì buộc cái chân đau tổ rô công sáng xít đau tổ rô cà phổ biên đau tổ rô săn để sọc đường săn ở phía bắc mà trong đau tớ rốt phải thở ở miến sao mà tiên ở kia tớ vinh tớ một chắc như là mình ở cả tô đứa có tháng thì bị không ai đã pra pia mà lúc sắp nữa à ho sạc cam tớ à ho sạc cam tớ dường rô khó rô trâu lấy khơi nhà năng với rô khó rô trâu lấy khơi mến mình đang khó trâu lấy đấng và nay thử mạch bảo vệ đó tầm lạc ca thằng đại bảy hai cái ban chia không cách phổ biến và đi đồng rơi mình ao bằng cách ba bằng cách đã mấy cách tôi một cái là cam này cả là đây cả luôn đồng ra ca này ca cho cha vì tăng vì sao mà quan tầm buồn nổi chất thầm buồn rồi hốt đợt sao mà quan buồn đã bay thầm buồn không đồng ra ca này ca cho cha rồi hốt đó bằng cách phổ biến trong cái cái đó còn đưa ấy mình khơi ca làm tí cho tham mà nói biến ca cắt tục มันเอาบางการตลาดกาก็ปีพรุ่งมีเพียงกี่มูลจำนวนคลายคุณไอ้เธอบ้านเกี่ยวกับตู้ช่างในแต่มันเอาจัดบ้านมันดักเชียนังโจ้คือเกี่ยวกับโฟมจูฮัตเลยค่ะที่ปีพรุ่งบ้านเอาดักโจ้บอกก็เชียร์เป็นหน้าได้ดังเอาไปตีปุ๊กเกี่ยนึงบางการตลาดบอกก็ทำให้กัดตู้เนื้อโอกาสการนึงอุติห่อบ้านบ้านชาวตึ้งกรมหลวงโพลเอ็นซีเคียนพันเนี่ยนู่ปุ๊กเกี่ยนึงบางการฉบับทำให้กัดตู้กรมหลวงคนสายจีซีไม่เหมือนท่าปุ๊กเขาบอดโพลโพลปุ๊กเขาบอดกัมพูชีประเทศไทยจัดเปิดจัดใบแต่เปิงยวนหนึ่งเปิงโซเวียตแต่บักกรมหลวงคุณซานจีซีเมย์รัสเซียเพิ่งนู่นหนึ่งกัดตุ้งหลวงปอลปอลเอ็นซีกีเดอร์พอนเห็นไหมช่องกลุ่มนุ่งเกลียจังเพื่อกี้ดังนี้ท่าอ่อยเมียนเคลียร์มวยเตอร์ท่าหน้าชอบชาวก็เหมือนไอ้กัดตุ้งอุกกัดกันในบ้านกาลังงานเดือดกาไรอ้าวตำรวจไหนให้ช่องไม่ก่อบังการตลาดกลางไงครับจำเพลิดจำยมยุลคอยอ่ะแล้วนึกเป็นยุลยุลเคลียร์ในสนามแต่ให้ไอ้บ้านเจี๊ยบน้องไอ้กระซากไอ้ปมเมียมไปmình áo bằng cách vào ổ cất ở mấy cách tu sơ nâu ổ cất ở cam để ban cả lang là được tất cả ở dưới là năng sân lưu đã hãy ban bằng cách tổ lá cao khoai hóm vừa dưới lời vậy thì bây mình chặt cho hết buồn nơi lưu phô phô phèn đây nè cứ miên nó nà ai bằng cách tổ lá cao đã mấy cách tu sẵn kriêm luộc lực tỉ muối ớt miên nó nà bằng cách nơi tổ lá cao cách tu sẵn kriêm luộc lực tỉ phí hai có khăn ông đầm na đây sòng kìm không ai khỏi một bờ mẹ cả ra cho thật buồn cứ chia rồi ngược phương đây sòng kìm lược lược thì bay cả hai
ยวนไปขมายบ้านเปิดเนี่ยกระจะสมบูรณ์ยวนอ่างถักลวนมาหรอกดอกขมายใบไงก็เอาหมดคือไทยติดดอกเนี่ยกระจะบูรณ์ดอกได้ใบไทยคอยคือจันเลือกตัวแต่ใบยวนเราหดดอกจะตีกรงฮานอยหรือใบยวนในประมาณเจ็ดดับครามกิโลจีดดอกตีกรงฮานอยยวนไปเอาชาวเล่าดังเตอองกาสหประชาชาติดังเอาอันรากุมปีสหพิโซเวียตปลุกจันกับรอเลือกตัวใบนะไอ้เหลืองนี่จังไปประเมียนยวนทุ่นเวียนเต้นไปประหารจิตจิตดอกไงได้นะเหมือนใบชอมาดาที่ตีผมพอดสหพิโซเวียตเลือกตัวหมอดาพรุ่งแอนกี่โมจันรัวโซเวียตจันเลยชอบพรุ่งแอนนี่จันให้นึ่งโซเวียตกำปงแต่ก็ได้รักนี่ให้แต่ยวนไปแต่ใบมันทำไมถึงมูลใบแบบใบกัมพูชีไปเจอทำไมหลวงพ่อโพธิ์หายไปโจดอกพรุ่งแอนเซียมหายไปโจดอกไอเซียมที่ปลัวยวนชาวท่าเซียมและกองตัวขมายกระห้องเปิลโพธิ์อินทรีย์ขีดฝาลูกจังสังเครียมดอกเบียงเซียมจะมวยยวนมันกัดล่างแต่วิจิสังเครียมเราเวียงสัมพันธ์มัดเราบอกยวนคือชูชานาโกมเดียนดูจันเล่ายวนให้หนึ่งขมายพูดเคลียร์ใบเสียมเสียมเมียนสังหะบรีมาเลเซียโดนซีฟิลิปปินส์พูดเคลียร์มาใบยวนวิ่งกาได้ยวนเสียมสกาได้ยวนสังหะบรีมาเลเซียโดนซีฟิลิปปินส์ร่วมเคลียร์ช่วยไตรเพกีลูกตาเซินซานมาชนุนหนึ่งลูกเปิลปอนเอ็นซีกันพอดำไม่ไปตกเฉียวยวนเสียมอาเซียนแต่เปิงอเมริกันฮาวซียาโตตลอดมาวิ่งฟื้นสังเครียร์ไปช่างเฉียวยวนหนึ่งโซเวียตจังมาห้ามไอ้บารังจากพบอังกฤษมาห้ามไอ้อเมริกันจากพบอังกฤษบารังโจปอนออสเตรเลียเดียแคนาดาอาละมองคังเล็กสัมพันธ์วันอาเซียนผมบัวเคลียร์พูดเคลียร์จะบวยจันทั่วสองเคลียร์ประชางยวนโซเวียตหายวนโซเวียตเป็นสัมพันธ์วันบาโซวีจังในการประชีตในนี่คือคลายในเชียร์ระเบิดเพลิงในสองเคลียร์โรลติใบให้จังไปแต่แค่จังมันจับสองเคลียร์โรลติใบกินมันอัดมันก้าตลาการกระตุ้นนะนะเข้านะนะเติร์กาตีพลูขมิ้นตลาการกระตุ้นสองเคลียร์โรลติบวยขมิ้นตลาการกระตุ้นสองเคลียร์โรลติปีหายหลงเงือกเพิ่มในสังเกตุรู้ไหมก็ขมิ้นต่อราคากระตุกก็ได้โดยในหายเติมกี้ดำเริ่มเอาท่าบรรจบเนื้ออุกกรรมอย่างหลายโดยมันเอาบางการบางอุกกรรมแต่ไม่กระตุกอุกกรรมมันไอ้สาวเรื่องบ้านนี่สาวเรื่องมันก็มาวิ่งเกี่ยวประเภทสังเกตุรู้จงกล่าวให้บางคนขมิ้นจุ่มเรื่องเอาไว้ค้างปีเจาะกันโปมเดียวมูลละเหตุได้ทั่วอ้อยไอ้กระซักไอ้พวกเบี้ยซ้ำแต่พี่ติกรงปารีนิดเด็กน้องโอปาสัมพันธ์ที่แผลมจำนวนที่ปีโซเซทามันไอ้บางก้าวจับอกกระดำไม่กระตุ้งอกกระกำแต่บางกระล่างน่าเด็ดขาดไอ้พวกเบี้ยปารีจีซาครอมให้ซาครอมประกาศให้ทางโนนาเกจีเนี่ยประพฤติอกกระกำบางประกาศให้กับให้เต้าโนนาเต้าซองทำไมไอ้ขลังโนนาเต้าซองตัดได้ทำไมเกสเซ่ในกฎแดดเช้านะแต่จมส้มบางฮาปีก็เลือกเอาจากโรครุ่นไอ้มวยในขนมอปะสัมปันตีปีดับปีเมตาเมตาตีมวยตอนเมตาตีดับปีโซเซ่ขบวนได้เต้าแตงรุมเลี้ยเจ้าในนิคุมไปชนบอร์ดจ้าระกันจุ่มเลี้ยงก้า CIA กาเจเบกินมิ่งรุนดกน้องได้รุมเลี้ยปุยจากแม่คือรุมเลี้ยเจ้าในยามเมตาตีมวยตอนเมตาตีดับปีการเนาะกองควบถึงโยเทียเครื่องอาวุธยุทธะพวันตีปรึกษาโยเทียตีปรึกษาในโยบายระบบบอลเทสเท่าเนาะเช่นจังอ๋อโดยมีการตรวจผลิตตามด้านบัญชีเกียรีและอาซอโดยกองควบบุกเขียวองการสหกรณ์ชีวิตสมเด็จอันตุ่มปวามรวยเก่าแผนต่อปีหอยปีกระไรปีเด็กกระไรเฉินนักคนใดสมจูนปีนั่งผัวเมาเมาคล้ายกระไรวิเทียคือคนไล่กันพูดเพียงการตระหนักทั่วไปไอ้คนนี้โบนักเพียบเพียบมันไอ้หลุมรูปบ้านไหนได้ในอาชีพการเพียบหนึ่งไอ้กับเพียบจิตกรรมไปเชียอย่างเขาหน้ามือใบเบียตราเบียตราตีมวยตีปีหนึ่งเบียตราตีพรามได้สัตว์เซอองปีขบวนประกอบตักในขมายขมายเพ่งขบวนลบเท่ากันพูดเพียงสันติสัญญาแต่งไล่หน้าได้บอลได้เล็บขมายเต้ามองจันสกขาส่วนมองส่วนจันสกขาไอ้กระสานนี่โซเซขบวนในกาประกอบไอ้กระเดียดอัฐปไตยอาเพียกันไอ้กับเพียกเชียดเอาขมายให้ถิ่นนี่กาเพียสันในสกสันอันเพียกเชียดขมายดำไม่เอาเมียนสันในสกสันอันเพียกนกนงดำบอลอาเซียนนี่นกนงดำบอลดำอ่อนแต่ละเชียดให้ถิ่นนี่มันเอาเมียนการลุกล้วนดอกติดกาตีขนงในยุบใบขนงหนึ่งในยุบใบแคบดีอ่านสมมองบนอ่านพูดไงนี่โคราชในช่วงบางคราวคราคราคะก็เลือกได้ท่ากับไล่หน้าได้เป็นเจ้าทัพบอลตีคือบ้าน
bàn xa là phía phái thập bộ kê bất kỳ bàn máu rủng liên bút sắc mai sẵn lắp bút sắc mai bóng phanh và chia chiếc trong và chia bộ mai hai cái nhát này mình chạy thập bộ kê bất kỳ bàn trên biên vô tập đây mai hay bộ kê thật ai chạy nâu tập đây mai mà ở mai mình tại tăng với cái bây giờ hôm đó là cứ miên rõ tham bạc mai nào muối vô cái phong viên và đi đi vô cần bằng lo tìm tia tỏ và tam ở bây để bán sản xây được hỏi đi đấy cho hai tay bằng chữ kế mình phương tha su rọt tha ba ba pi lục hôn xe nên bỏ ngang đất cao bay tới su rọt tha bị ba cọ đại miên cả nạ phạ chấm rọt năm pi phong đọc bay cứ cả nạ phạ sòng cua chiết nên cả nạ phạ pro chi chốn tới su cả nạ phạ này vô bài lục hôn xe cả nạ phạ pro chi chốn tam chi ai cả phạ đã còn bung đã còn non và tê đi tới chấm chay chánh tê bảo su tha hai đã mấy ban chỉ phụ khoát mình phương ta mà su thật phơi rằng nữa phơi rằng nát từ cái phong viên phải đi ăn quát ăn nóng chảy bạc tại bởi dù hết cái ban kia cái nạp bạc và chăng cái nạp bạc đắc non và đi mình vô tớ xua mê đắc non và nạp bạc đắc tớ tớ xua lục xong rồi gì tớ xua lục cơm xong khá tớ xua lục không biết sao tớ xua mê bạc đắc tớ nhóm ọt kẻ tê bỏ hà ra kỳ đi bố phụ khiêm của bông đại pra cai với cha chất pra bê mà phê xám để dây rương cho bạp là bầy pra bê mà phê xám để dây rương bọc côn là bầy pra bê mà phê xám để dây rương bạc chua khnia bạc là bầy pra bê mà phê xám để dây rương bọc tê cứ bỏ ra đây là bầy chẳng phụ dương phẩm bạch hả bởi ôi chắc bắp là bầy nụ chắc bắp nâng chui ca bề chiệt mà ôi chắc bắp là bầy con khmer khmer là những gì chắc bắp cứ khmer mà nẹ chê chắc bắp mà nẹ chê chắc bắp mà ca ná phô rắc khmer mà nẹ chênh phí môi tới phí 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 tới một hơi hơi căn là chan tới chê chắc bắp nụ phù xa ni hơi thật phù xa ni để rọt bởi chê tâm tay xê đầy phục bạc bố bỏ tê môi chư bà tê cả cắm là cực ná phô r ประกอบประบอกกับสกัดเติมให้ได้ประเทศกับสกัดประเทศแต่การประพุทธศาสนาหรือเกิดหน้าปูรัดเหตุการณ์การประพุทธศาสนาเติมให้ทำประเทศพุทธศาสนาบ้าจังเอาประเทศนี้เจ็บเติมประเทศแม่สมได้ทั่วเอาประเทศนี้มีสันดาปทุนอับสันดาปทุนอับคือโยชิบาปิโกลลูกท่านอายุมันเนี่ยจับดาวมีจับแต่มุ่งมองมีปัญญาโอนมีปัญญา บางเยอะเหมือนเนี่ยไอ้อัดคอมปรังฟืนพองให้ชักชมเคยเมื่อกาไซบ่ปูสโรนไอ้ยังมีหนักมือแต่มาเพย์ซ้ำทำยังให้เหมือนนึกแพร่หมวยดับเรียนนะอ๋อยี่ยี่ชมดังเลยจิตเอาหน้าตาตึ๊บคุณนะคุณสมชายเรื่องให้ชอบมาครองไอ้กระซักให้ฟืนเพียงฝ่ายหามันเอากระตุกกระดามหายให้เอาไว้บางเชี่ยในแต่เมียนกาบังเกิดตุลากาอุกกระดามกระตุกกระบุกปนปนเอียงสีสีสันหอนเกียร์ บอกบุญบอกบุญผมใช้ใบดิเอาใช้ใบนี่ผมสมบูรณ์ต้องถือใช้ใบในจุดใบนั่งบอกผนาบุ้ยให้ไอ้บ้านจิตที่บังการตลาดกาการตุกมาไอ้กระห้องจำไล่ใช้ฐานเมาปีผู้เกี่ยงจังจีเก็บโปรเบียงปารีกอบเจ้ากี่มิ้นผมน้องจีกับเป็นโปรเบียงปารีเจ้าให้เจ้าเกินอ่ะเพื่อเหมือนปรับที่กี่นั่ง đại miên bấm non bà cá nát cái phong viên bà đi ở cầm rào nuôi phụ kê được miên phụ kê đứng chậm lên phụ kê đứng chậm lên cọc cả đầu chẳng bò đấy chẳng phía kia không ai bằng trăm giờ một pi hai là mấy kia bằng cát đô la ca không ai rồi hôm đặt tổ cất cắm để ban cả lang là được cả ai rồi nhận thua ở cái mai ban đi bằng một chậm lại chơi thả đam bay bằng lâm đam bay bằng phoan thả bộ kê cứ không cách phương viên phải đi bộ kê ở ban bảo vật ủng cận cam ở Campuchia bộ kê thằng on nước cho hạt lấy khai hơi tại nóng đi kì kì bàn toàn giá thật kì kì mà nói cắt tô bộ cụ bộ kê cho bảo vật ủng cận cam chắc bữa cắt tờ la ca mai khó hóm cứ ban này thằng kì liên khuôn kê chưa đẹp mình trâm tay kì liên khuôn thằng kì mình ban cho ปรากฏบัตรโอกาสพวกนั้นเอกสารไม่ได้ยงอยู่ไรก็เลือกแผลมก็จางนั้นคือพวกเกี้ยวบ้านตัวสกอไลท์ท้าสองเกี้ยวมันกำเชี่ยชี้สองเกี้ยวตัวรอกับปื้อจังพวกเกี้ยวชอบชอบบัตรโอกาสในขนมกำเชี่ยให้พวกเกี้ยวกับบ้านพวกเกี้ยวกับบ้านมาแจ้งท่าพวกเกี้ยวคือปฏิบัติบ้านมาดอนน้ำตัดได้ทำไมมันจังเบอร์บังการตลาดกลางไม่หอมฟื้อเอาทำไมมันเริ่มแต่มันโรเรืองเกี้ยวไปที่เดินตาออกคนเกี้ยวคนกับบ้านพวกเกี้ยวตีกับไอ้ที่เป็นตลาดกลางไม่ห
dương mình qua cả bờ tì mai tới chia dương sao sao chun chẳng ở nu bo đi chẳng ở nu bảo bốn bảy hát à vây bờ cây phô riêng Paris
mình ao bằng cách ba một cơ hội hay là mấy nơi ta bằng cách là ca mai của họ làm bay cắt tu trong lục bộ phận yên vị khi là họ biết chấm lại sai thà nhẹ nhẹ cứ từ chỉ nhẹ như dịch để thỏa nhẹ tranh cứ chỉ nhẹ đáng và phật bạc ổ cắt chia định nhẹ tranh tay tài tránh trong này nhẹ nhẹ nơi tay chỉ nhẹ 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 bao nhiêu hỏi trong thà ấy còn trâu đây tại nhà tranh tu bây tư và na có khẩu đây biết chưa thoa mà chiết này ca rồi đây lư phục phèn đây đây chỉ phục ạ như thế thua mình mới nói phục như thế thua thế nào mà ổn phục ạ như thế thua nhà nhé cứ này dây ấy có trâu đây tại nhà tranh cùng thà lời này dây khó ờ này dây trâu bạn trâu này dây trâu còn ó còn nơi để tranh này chẳng hãy bạn chỉ mình đặt phải khác thì vô đâu sầm lạp hỏi mà quan sám rồi có ba môi sám có trước thì đặng thả đẹp phải nút cứ đi vậy thôi cho bằng chân ta cai cao tí mà lấy như che mà thay chỗ ta rụng luôn cái phong viên và đi đá của cái phong viên và đi mình ơi bằng cách bao bộ cách làm mấy cách tu cách cao mà đưa từ cao ra hỏi tại nó tại trong bằng cách tôi là cao làm mấy cách tu ở đâu không ra ở cái ai tiền hay mà trong bằng cách mến tại tôi bây giờ làm mấy cách cao tí quả phèm và lương với những cô hồ lại bằng cách khơi bắt nam ở đây ta trao kiểm tra bằng cách trong này dây có buôn này ca bằng cách nấu tòa la ca dịch thua tu từ tại một trong mà dễ thắng nên tổ không ai trong từ cạch từ bằng cách tòa la ca ca tu cách cắm từ mũi tên phải chạy hai thằng phải thoát thôi bằng sâm chài bằng vật chủ không một vô phèm và lương với nhau tại một thua một đá hai thằng tòa la ca ở khuất đại dịch thua đúng cứ bảo khả năng ổng cất cám cao nơi bởi tí ná khi mà ách bằng cao tổ la cao ổng cất nơi bởi tí thường tí hay cho ổng cất cám này cao lao môn mà phải bây giờ la cao rồi mới nơi bởi tí ná cứ nơi bởi tí cám cao nơi cám bằng cao tổ la cao sở phía sầm nua bóng điện nó hát sạp sạp nữa không phải tìm khó nữa rồi sầm nua xua tha táo ổng cất cám đại ban cao lao môn mà phải bây giờ la cao rồi mùi ta nơi bởi tế nà nơi bởi tế mày hãy cho bằng cao tờ la ca ủ cất nơi giọt khả mai nâng dân mê bởi chào nâng đồng la ca này ca bằng cao tờ la ca dân hóa bạch đã hơi phim thiết thác sau phim nằm rốt cứ squat nê chết nâng đọc bì hát chông dì chào grom hay sau phim thuê khóc chữ mùi nâng khá mùi liệp hìa hay bởi tỏa mạo chông tờ cắt tu nhạc mạch bằng chông squat sau phim chẳng thúc bấy chìm mất lộm yên cả thời lộm yên này kiểu mến bảo chắn đi nó bằng lệch xả lệch hay cho ổ cất cam tờ cam chi mình cho phép quan thì mua yun đấy xiêm lao đấy cho nằm đi căng bà đang sầu việt đấy hay cho bao bằng cao tờ la ca đâu bị đến cao đó ọt tiền ọt như để thoát đi vì pua cứ cô ca thì ca bằng cao tờ la ca và khi mình ăn bằng cao nơi bị đi đại biến ổ cần cao tiền tiền pi trong ở biên như để thoát cứ từ sầm phía hứ có hang xạ xây và vật xạ ở lăng nằm bay thứ ca bỏ dài bộ bởi hai bộ rắc mai tu tư quạt chuộp tại bởi cả tì nơi kháng khối khăn ông miền biệt công việt mình còn mơm khơi tì nơi khối khăn ông miền dôn tiêu kì còn mơm khơi tì hay bởi bọc ôn sạp rực rực trong này dây mà phê ngay cả lo máu đi bởi vọt ra ra tầng on đi miền tài nhắc bởi vọt ra ra tì tớ bởi ai sai chanh tớ miền phó tăng ấm nàng ấm nàng nẹ trông cắt bởi vọt tầng on nóng ọt miền đăng đê xù mẹ kéo mẹ mẹ mày mày nơi sao mày chất muốn bài tầm muốn sao mày có phép nâng mày mình khơi con toàn luôn đi à anh khơi pin ở đây đó à vuông hàng chương số đại vuông hàng nó bốc cát nát quả nâng mau đồng nô bảo nuôi chọn lần vấn đề xua tha ta còn miên đăng đấy tha hai đào vay ban chỉ vuông châu sổ không ban hai đào vay con qua vuông cho anh đây không ban hai đào vay con qua vuông anh bằng co cua hay đòi pui sạc mày cắt vô tận đây mày không ăn miên là na to ba cơn mà đại không bỏ sai chính đi đi không một tiếng ho tha nhẹ đây vô mà thứ xạ xây không tờ la cả phật thời thì chia thời chỉ xạ xây của hoa sát mà bên chỉ xạ xây phật cả thế để bây giờ thì xạ xây hoa phật cả có ai vô xây xua bán này phần tay hồ động nó xây cho tự thoát khơi nhỉ rồi mình khơi nhỉ được ông chỉ sự mê ta trong cõi trong bằng cách tờ la cả phật này chịu cất cam và trang muốn chịu cất cam bài phật giáo ở cất cam được kiếm hai sòng kiếm chuyên viên sòng kiếm chuyên viên miền sòng kim chi biên à na bảo su nơi bờ tây mai nơi bề đại miền tụt luôn bên dọc mai chẳng miền tụt chân tụt ở miền cang tụt bờ răng nơi bên dọc mai chẳng su tham bao tala khác mai có hóm
cắt tua lấy lục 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 luôn chia và cá hỏi lục hôn sai cho bỏ sai và cá hỏi tụt chân tụt luôn cho bỏ bỏ sai mau khai đấy không tụt đặng nó cá tụt kia ở lấy hiện cắt tua vấp mất bơm àm lấy chắc là chọn tổ xiêm và chọn tổ liêu luôn sâu viết sân hạ bờ đây mà lấy gì đồ đi sẽ đặt đo chúng nuôi một đo thì kia được không bảy bạn tụt đặng nó cá tụt à liêu lớn chân tổ la cá mai có hóp mình ác này gì ẩm pi rước bò đi để cho vẹn quan hay hiên ta lục luôn chia lục kêu dầm phon này nhẹ này để sao chẳng hiên ta chẳng ở tâm tình nào mới mất mê thì vì đây trai không có đây bởi nhạc này cắt gọt phẳng còn ai gì vậy bắt liềm bắt mê cầu hay này ta không nói chứ nê không dễ thật bảo trong màn dự định thua rước ca cắt tù vẫn đang trẻ bảo ổn xong tỏ lọc của mình như thế thoa này tỏ la ca như thế thoa này ai cả cái phương viên bà đi cứ bạn mình chạy tha bò đi năng lùi mai ta kì phong mai giả mệt kì sống lạc mai giả mệt kì thua tục bộ mình mai giả mệt hay phương phương không thì dây vãi cho một hình ngay nữa hay mình phô nào thì mùi mình mệt phẹt khọt xù khọt xù chạy bông xôn thay dùm khuyên bà đi ấy cháy hay mưa cái trọ cho nó kẻ buồn rú mình cứ sai bằng hơi men á à đi về là buồn rú cái hói cái trò xua tha mất phép không xua tha bằng trôn vậy vọt xa phật phật nó ngã ta an thật hơn nè nhưng ta phải chúng ta an cái công viên bà đi còn tha còn an oai mình mừng khơi nhà mày đã bỏ vỏ lại sao mà việc bà an mưa được thế mưa mình chưa thì còn là không gì mấy nữa sao vọt xa thằng ngọc không gì mấy nữa bài giờ tôn bèm đoạn đi nó sắt tay và vọt xa thằng ngọc hai xong bây giờ biết thì ca bằng cá tổ la cao cất nâng có chạy tân tân nâng phật ca và hoa trở ra đây nè chắc thì sẽ thêm một phần ít thả bằng bộ trường đường hai đã mấy ba chỉ kể đâu ta bằng cá tổ la cao này có xong đạt là mấy hay cho hai đã mấy nông anh ra đi ha mà nói miên ca bằng cá trạo cất là mấy cá tụ cất cám là đất khá xong đạt là mấy sau khi mình bằng bộ nào mình chẳng ngọt lại thì chết chồng bỏ sai một đường như chỗ thì nó bắt đường đếch xong chuyện cho bằng bộ xem cơ thà bỏ thế bông ổn là lớn như dương dây pin tập hiện dây pin xả rạ sầm khăn nó bắt cái trộm miếng bà rí chầm pua để vô bài phía cật nó bật máy đây là vô bài phía cật này bông ổn để vô bài phía cật này cứ sầm đại từ lư tím muối để vô bài phía cật cứ được bom để vô bài được bật cả được cả bật máy rồi bán mình chọp nè rồi bán mình chọp nè rồi bán mình chọp hay mình ao miếng cá vơi rồi làm một vị để tập hiện lúc bắt chọp ta hẹn ở với ban chia tôi mình chọp rồi bom để vô bài được bật cả đất cá từ mai mẹ phía cật thời bóng ổn nó ở dư luận lại nó mới sâu nên á hay là mấy ban chia không ai thời miên bồn áp hiệu tập tay anh thì áp hiệu cận đừng anh cái hiệp ní cư thời để xa cà phê được không có bảo thật không đến được không cái tôi biên phải ít thức mà áp hiệu cận mà chùa bác chùa thật là nó cứ về thời thì ní cà phê áp hiệu cận chân tay không đọt hồng đến hay được cái tôi biên phải đi hãy đây là hôn á chân sở phiên bình dư lợi là tam tay một số bài đơn phía trước hay là mấy ban chia được bom nội dung bài nhà cam thời kỳ bỏ phải chia tập tay sẽ lấy phụ phạt từ át thưa ơi nội dung bài tham ái à kiệt rồi thì hai đây ban chia ca sang là ca co sang cam gì là mấy niệm cứ thời ra tam cái phương viên paris từ nội dung bài tham ái à kiệt rồi xong chuyện cho bông ôn chân luôn thì ta ngày nít những cái gì sẽ là tầm khăn này ai cái sang cái phương viên san để phiệt đi trong paris chấm búa nội dung bài à chia cái đẹp phiệt ở bắc mai ពួកនយមពីកិច្ចប្រសាសំខាន់នៃកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសគឺមានឋានៈប៉ុន្តែថ្ងៃនេះគឺចាប់យកតែចំណែកសារៈសំខាន់ចំពោះនយោបាយអភិក្រិតភាពរបស់ខ្មែរដែលនយោបាយអភិក្រិតភាពរបស់ខ្មែរគឺមានន័យថាខ្មែរមិនទូទន់តរោគបរទេសណាមួយបង្កើតមិត្តជាមួយបរទេសណាមួយបង្កើតត្រូវជាមួយនឹងបរទេសមួយទៀតពីរទៀតគឺមានន័យថា នយោបាយអភិបាលក្រិតនឹងគឺមានន័យថាគឺជានយោបាយដែលប្រើប្រាស់នៅច្បាប់អន្តរជាតិឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសជាគោលនិងច្បាប់អន្តរជាតិដទៃទៀតដែលពាក់ព័ន្ធព្រោះការដែលយកច្បាប់អន្តរជាតិកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនិងច្បាប់អន្តរជាតិដទៃទៀតដែលពាក់ព័ន្ធទើបធ្វើឲ្យខ្មែរអាចរក្សា មិត្តភាពជាមួយនឹងក្រុមបរទេសទាំងអស់ដែលបានចុះហត្ថលេខាក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងមានន័យថាចង់ធ្វើទំនាក់ទំនងទ្វេភាគីតំបន់អន្តរជាតិក៏មិនភ័យខ្លាច
bỏ tiền tăng ở nâng lọt miền bộ phận mà chuyển biến cái máy hay bộ kê mà lệp rồi bạc máy nó bắt chở bọn có mình khá tháng thưa cái xã bắt bắt ca cho mỗi chân à mà lấy thơ mà vay thưa cái xã bắt bắt ca cho mỗi dân khá à mà lấy mà vay khá chân mà vay cứ ở đây phụ nó không ai cái xã khách bộ phận sản phẩm tì còn bà rì nế bộ kê đại chế bỏ tiền tăng ở nâng cứ bán mốc cho hạt thả lệ khá thả ở máy ai thưa cái xã bắt bắt ca chỉ lẽ nạn đồng bọn chỉ lẽ nạn thuê phía kia chỉ lẽ nạn on tại chiết hai bộ kê hơi cho luôn thì nia nó không nhiều bài học chưa cần ai kia ai cái phi nâng rừng tật đầy tiệt phỏ nhiều bài học chưa cần phi bỏ bỏ khám phụ chế cứ trở tại thì nia thà roi miền cả roi chùm luôn nia nia đại cát là cứ trở tại pra cái prom pre san tập phi tikron paris chia nội tệ thì nội ca bắt đầu bắt đầu tiêm tia nâng to vạ chết đại ụ thì ho rương eba bao xã hạ công mở rộng eu cứ nơi tại cho tha ra tha bị bác mai rộng lộp sử thị mà nó hơi cắt bằng thoi EBA ai ra tha bị bác nơi tệ bà căn chùm hô rộng bọc luôn thá tê màn bác rộng lộp sử thị mà nó tê vì phía kì ní cứ nơi tệ vô cố ca rộng bọc luôn riêng riêng luôn chân viên màn ai chế ca sài màn ai chế tùm nẹ tùm nông mùi áp chế cất chế tùm nẹ tùm nông xê thức cách này vô bài và bà thoa đòi miến áp chế đòi miến sử thê rộng phía tê phụ nơi tệ vô cố ca riêng riêng luôn thá trở cho bà cách prom phê xanh tệp hiệp tì kông Paris mai bán cho hạt thần lê khá xã cô mở rộp của bán cho ruộm nửa không cách prom phê xanh tệp hiệp tì kông Paris bất đăng tam cách prom phê xanh tệp hiệp tì kông Paris tớ đăng tha nà nà cư chì nẹ rùm lộp sử thị mà nộp bát tà hời chân cư đùm nà ca ni tệ thi viên nâng trợ bán đọc sài đòi dứt xa chì nè chì nè bà ca bà ca nửa cô ca riêng riêng luôn bà bà cứ thua ai bắt bóng nơi áp chí cơ đập hiếp rồi bọc mai phố chia bà tế tôi hay ăn tại bà tế thông mọc đạc xâm biệt chế đàm xâm biệt cá tu rư có xâm biệt hay rành và thổ nghề nghề bóng ổn khiêm xôn phơ ca xong khép nơi nơi dô mần nơi nơi dô bái áp chí cơ đập hiếp thà cứ chỉ cái dốt nơi chú bạp đầy miên công xong xí chỉ cổ tớp thì nơi nơi áp chí cơ đập hiếp chẳng chú bạp đầy miên công xong xí cứ cách prom phiên san tiếp hiệp tì krong Paris nâng cho bác ơn trả chiếc đỏ tay tiết đá tệ tình bóng ôn an ở tùm bó bí rôi chất sắp này ai kia xa cách prom phiên tệ tình nâng ca ca bia thập tay phiếp bồn nạ phiếp ai kia ai phiếp chiếc này cam phối chiếc nâng khơi anh khlia thán nâng cho bác ơn trả chiếc đá tệ tình đôi chứ nế miền này thả hạt lê khai tăng ốc bố kê bàm xa này ra tiếng dô cách prom phiên san tiếp hiệp tì krong Paris nâng cho bác ơn trả chiếc đỏ tay tiết đá tệ tình dô chia áp chia cơ đập hiệp rưu có dụng một thua chữ cô nó không có thể xa áp chia cơ đập hiệp đối chứ nét thêm xôm bần to mà thả ta cách bồng riêng xanh tiếp hiệp tì krong Paris cơ mên xa rạ xâm khăn ở vây chụp búa nì dô bái áp chia cơ đập hiệp rồi bọc mài cứ chụm nách xâm khăn tì muối thả bọn đá hạt thả lê khay để bàn cho hạt thả lê khác nông cách bồng riêng xanh tiếp hiệp tì krong Paris hai bọn đá hạt thả lê khay để bàn cho hạt thả lê khá ní nơi non rừng bình dồn mấy rừng cà mình cắt tổ cắt cắm khi mà mình hành chun bóng ôn nơi nam hạt thể kha nơi chua bờ tê chun bóng ôn hơi cứ bộ kê nâng hơi chi hạt thể lệ khay nơi cái prom riêng san tiếp hiệp tì krong Paris cứ ban san ya non cá thì nia bình chấp nâng mình vân một vĩnh nâu rộ bóp nâng bật cá để ban cát lang nơi ở đất cá tam group group phiệp tiếng ở nơi về để hạt thà lê khay ban cho hạt thà lê khá prom thì nia tháng rộ bóp để ban cát lang nơi ở đất cá cứ rộ bóp công mini rộ bóp đại ca rộ bóp sạc cái đệ phum nâng bật cá ở đất cá để bật cá nút vi chanh chập tăng pitch nam một bon phẩm buôn rồi hà sập bay màu rồi hô đòn miên cá cho hạt thà lê khám phải bay từ làm một bon phẩm buôn rồi cao sập mùi ពួកគេត្រូវតែព្រមបញ្ចប់នៅរបបនឹងរបបនឹងប្រតិការដិតកាលនេះទើបអភិក្រតិភាពខ្មែរមានហេតុអីព្រោះរបបអតិតកាលគឺបរទេសទាំងអស់ត្រូវដកចេញពីកម្ពុជានៅកងគឺជំនួយបរទេសទាំងអស់និយាយមុនដល់ញ៉ាំនិយាយមុនខ្លួនវិញទៅថា
ban chia ca bình chọn nội bộ hai nước Pratika Adatika cứ chỉ ca châu ruộng khơi ở nhiều bài mai miền áp chia cơ đập phết vì pro ca đại bình chọn nội Pratika chung nước phù mít sang nhiều bài sừng kềm chuyên viên vì bảo tế cơ bảo phê tầng ở nước ngũ cơ tầng này nè cứ chỉ ca cắt đại nội anh tiếp bảo bảo tế tầng ở mình ơi mà chuyên viên mai mình ơi nội miền công cầm năng yêu thi chung nuôi yêu thi ti bậc sa này yêu bài anh tiếp bảo này sẽ được cái ấn tiếp bồi này sẽ rành và thô tam cấp u phiệp toa u phiệp đòi bảy giờ hai nâng bình chấp nơi robot công nghiệp đại ca tạ cả đệ phum à yong anani công toa nâng anani công bài bảy giờ rư có chia ca bằng ca nơi crom các bạn mà xin tiền lãi na robot bỏ thế hai chập đam nơi robot chỉ mui nâng phe kí mai hai bộ kê thôi ao porot up robot này yêu bài robot mai hai kê chấp đam lược nơi crom lược nơi cho là na các bạn mà xin để bộ kê bạn điệp trong đầm bay ở mặt đặc nom này yêu bài chứng robot công nghiệp đại ca sạc cái phun tổng nâng cứ trơ tại bình chấp tơ mai ai miên này yêu bài à phe còn là phe tất cả hai mươi tiệt robot công nghiệp đại ca sạc cả đầy phun cứ nghe na đại bo là tê chuyên viên ai tinh đô bán nữa các bạn mà xin đặt nom này vô bài tinh bán nữa mê đặt nom này vô bài cho là na nia nia hơi ai thua nó ẩm bơ ở miền kia rất là ha ở miền kia cả bà bao rứa co ở miền kia ẩm bơ hăng xa nia nia đại thua ở bình đất nẹp phải nâng bao nhiêu vốn robot không ai cứ slap bật bong ai dụ chỉ vật đối với bóng ổn ca bình chấp nơi rộp bọp nâng bật tất cả ảnh đất tất cả tám cổ rụp khiếp đòi hạt thật lệ khay này cách bóng phê xăm tới phiếp tì cổng bà rí tâm ai chỉ nế nếu nếu bài áp chiếc ra phiếp rộp bọc mai tì bì ca đài phía kì hạt thật lệ khay nâng nông cách bóng phê xăm tới phiếp tì cổng bà rí trở tại thì nế bình chấp nâng mến vô trả lọc mọc vinh tam bài cướp rụp phep chẳng cứ cà cà bia bồ nạ phep ắt thập tài y phep ai cái này áp chế cái này phep nâng ai cái phep chết là bóc cam bổ chiề miền này thảo bổ kê thay tài mộc sơn giả chiề lệ khnạ on trả chiết nè riêng bồ nạ phep tức đây không mải bổ kê thay sơn giả chiề lệ khnạ on trả chiết thà trơ tài bồ cô nữ tức đây để ban bắt bong đời khó cho bắp mộc ơi mai bình bổ kê cứ đại khát thưa tờ tam chỉ bị xét nơi con non rương bồ nạp hiệp tực đây đã bàn bạch bóng đòi khó chú bắp cư nơi con non chùm nơi miệt trà muối tùm bò bì rồi chất sập muối chùm nơi khổ đại hát thả lê khai tổng ốc cư bàn xoan giá tháng phụ kê trâu lục cháu nơi cách bồn riêng nâng sân thị xây nhà tình lại nạ đại khó chú bắp tình ọc chân bóng ổn đâm bây ở miên yêu bài áp chư cơ đập hiệp rồi bọc máy cư bồ nạp hiệp tực đây nơi thờ ca thì nia bì cổ phê kì hát thả lê khai tổng ốc phụ mình trâm tại ai ban lập một vinh nơi tức đây để ban bắt băng để coi cho bà phần năng tế phân tay mai cứ ai cá phía bộ là nạp hiếp tức đây bộ đánh tức bộ đánh cô bộ đánh cả là bọc luôn mình ơi bỏ là tế na tặng ốc một đạn nơi mua lực than vô thi chùm nạch bằng ai rứ có con cầm năng vô thi hơi nôm từ rốt nơi được bọc nâng bật cả át đất tất cả các lãng xa chết mấy con tại vì con bê về nia bạch bọn đôi khi nhiều nông cạn thì nia nỡ à thập tài gì phep ai cái riêng áp chưa cái được phep nâng ai cái phep chưa được bóc máy tôi không ai ăn miên áp chưa cái được phep được bóc luôn bản bố không ai cứ phep đôi chía không ai để miên ai dụ trăm năm hơi nâng rồi bỏ ra tế tổng ốc để bàn mọc thuơ tùm nẹ tùm nông chìa mùi khám ai thân nạ đồng bọn thân nạ ơn trả chiệt và bộ kê mình prôm dược tam cách prôm phía xanh thịp tì krong bà rì đòi miết ca thì nìa vì hạt thật lê khay tổng ốc tế bộ kê chô màu cứ bộ kê miên ốc ca nâng nông ca công tích này vô bài khám ai bộ kê miên ốc ca nông ca công tích áp chưa cần được phép nâng bóng bay bóng bạc ai cả phép phép khám ai bộ bộ bị ốc miên ca thì nìa chế lẹ khả năng ơn trả chiệt bộ kê nơi tế propert ban nơ amper đôi để ban cắt lang môn mùi pon rầm buồn rồi cáu sấp mùi còn tại đô nơ sạch đường thay đô nơ nẹt đá thơ sầm đây nơ sạch đường nâng thay tay propon nọ chương áp chưa có được phiêu robot thay để ai cả tờ ban cứ lúc ra tại miền ca thì nia pi hạt tại khay nơ nông cây prom riêng san tại phiêu thì còn paris cà phê tờ lơ bồ nạ phiêu và thập tay phiêu ai kia áp chưa có được phiêu nâng ai phiêu chiết robot thay để
không chấm nát chi pi này chấm số mày bằng bốn tờ an là cái prom riêng tổng bò pi rồi chật sấp nâng tổng bò pi rồi chật sấp bốn này ai cái xa cái prom bê xăm để phép đi con Paris cứ thì nia rương nị tiếng sông tì bay bằng bốn rồi bò rồi chia thập tay xe rây bò hụt bạ rồi bò របស់ ខ្មែរ ឬ ក៏ ខ្មែរ ដឹក នាំ តាម បែប ប្រជា ធិប តេយ្យ សេរី ភូប៉ា ទើប ខ្មែរ អាច មាន នយោបាយ អព្យាក្រឹតភាព ឬ ក៏ អព្យាក្រឹតភាព របស់ ខ្មែរ វា នឹង អាច កើត មាន នោះ ត្រា តែ ខ្មែរ មាន ការ ដឹក នាំ តាម បែប ប្រជា ធិប តេយ្យ សេរី ភូប៉ា ហើយ ការ ដឹក នាំ នេះ គឺ មាន ន័យ ថា ត្រូវ មាន ច្បាប់ ជា ច្បាប់ ប្រជា ធិប តេយ្យ ទើប បរទេស ដែល ធ្លាប់ ឈ្លានពាន ពៀន phụ bỏ bỏ tê đại phụ bỏ đòn chủng nuôi nia nia này được bao cùng nếp đại ca xã cái đấy phun phu kê à là bệnh à ở bài nó không ca mà cũng tích nơi được bao đặc nom không mải kê phu kê năng mà ai thôi ở miền đoạt và ha thôi ở miền nam bờ bạc bao rư có thôi ở miền bạc để vót bạc không mai đặc nom tam bài bỏ chia thập tay sẽ đây phụ bạc đôi chia dân ca này ca bao chia nào đây sẽ đây năng trầm trơ rất mê đặc nom để cho bài đôi chia ca đại phố rốt cư chia mà chắc này cho của Việt Nam ạ nà cốt này vô bài chết khám nâng ẩm nai cầm phu chẳng bay chìa ẩm nai đại thì nia từ lời ca đặc nôm chết chân này vô bài áp chưa cả được hiệu rồi bọc mai cứ lúc ra tại khám đặc nôm tam bài bởi chia thập tay sẽ đây phụ bạc tập ai cầm nót nơi cho của Việt Nam rồi bọc chết luôn bạn chắc tôi ít chưa khám một nít tí nữa nâng chúng nó chọn នយាយមិញតាន់ខាប់ទេមានតែយើងដឹកនាំតាមនយោបាយវិទ្យាសាស្ត្របាទនឹងឯងគឺមានតែការដែលខ្មែរដឹកនាំនយោបាយតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកទេទើបខ្មែរអាចទាញបានឬក៏អាចរក្សានៅនយោបាយអព្យាក្រឹតភាពរបស់ខ្លួនបាទចុងក្រោយគឺនៅត្រង់ចំណុចការស្ដារនិងការកសាងកម្ពុជាឡើងវិញដែលខ្មែរគឺត្រូវតែជាម្ចាស់នៃបំណុលរបស់ខ្មែរនៅតែជា កូនបំណុលរបស់បរទេសអញ្ចឹងម្ចាស់បំណុលដែលឲ្យខ្មែរខ្ចីគឺអ្នកនោះនឹងអាចទាញឬក៏នឹងអាចកំទេចអព្យាក្រឹតភាពរបស់ខ្មែរបានពូពូនៅបន្តឲ្យខ្មែរខ្ចីខ្មែរខ្ចីហើយពេលដែលខ្មែរអត់មានអីសោះពួកគេត្រូវតែដោះដូរទៅវិញនៅនយោបាយពួកគេគឺមានអំណាចពួកគេអ្នកឲ្យខ្ចីហើយខ្មែរជាអ្នកខ្ចីអញ្ចឹងបានថាពួកគេមានអំណាចអញ្ចឹងពួកគេអាចកំទេចនៅនយោបាយកំទេចនៅអព្យាក្រឹតភាពនឹងធ្វើឲ្យខ្មែរ បែកបាក់ឯកភាពជាធ្ងន់ធ្ងរពីព្រោះបើកាលណាតែស្ដារនឹងកសាងខ្មែរដោយខ្មែរទៅជាកូនបំណុលរបស់បរទេសហើយនោះអញ្ចឹងអព្យាក្រឹតភាពរបស់ខ្មែរគឺប្រកាសជាមិនអាចរក្សាបានទេដូច្នេះមានតែការស្ដារនឹងការកសាងកម្ពុជាឡើងវិញដោយភាគីហត្ថលេខីនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីដែលពួកគេមកជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌ ស្ដារនឹងកសាងខ្មែរដោយលក្ខខណ្ឌអីគេគឺគោរពអធិបតេយ្យភាពរបស់ខ្មែរមិនថាតែការផ្ដល់ជំនួយជាលក្ខណៈតំបន់ជាលក្ខណៈទ្វេភាគីជាលក្ខណៈអន្តរជាតិពួកគេមកជាមួយនៅលក្ខខណ្ឌគោរពសិទ្ធិមនុស្សខ្មែរទើបអាចឲ្យខ្មែរដឹកនាំតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យសេរីភូប៉ាអញ្ចឹងពេលដែលខ្មែរមានការស្ដារនឹងការកសាងកម្ពុជាឡើងវិញ ទទួលជំនួយពីហត្ថលេខីទាំងអស់នៅក្នុងឯកសារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីក៏ខ្មែរនៅតែមាននយោបាយជានយោបាយអព្យាក្រឹតភាពដដែលព្រោះមានលក្ខខណ្ឌគោរពសិទ្ធិមនុស្សពីព្រោះមានការធ្វើតាមប្រព័ន្ធអង្គការសហប្រជាជាតិហើយនឹងមានការពង្រឹងនៅសេដ្ឋកិច្ចជាសេដ្ឋកិច្ចតាមបែបទីផ្សារសេរីពង្រឹងនយោបាយជានយោបាយតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យក៏ដូចជាការពង្រឹងការថែរក្សា នៅវប្បធម៌ខ្មែរ13ចំណុចហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាការស្ដារនិងការកសាងកម្ពុជានៅសសរស្តម្ភទាំងសសរស្តម្ភនយោបាយទាំងសសរស្តម្ភសេដ្ឋកិច្ចនិងសសរស្តម្ភវប្បធម៌ដូច្នេះអ្វីដែលជាចំណុចថាស្ដារនិងការកសាងកម្ពុជាឡើងវិញនៅខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ហ្នឹងជាលក្ខខណ្ឌដ៏ពិសេសថាមានតែស្ដារនិងកសាងកម្ពុជាឡើងវិញតាមកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីទេគឺខ្មែរអាចមាននយោបាយគឺជានយោបាយអព្យាក្រឹតបងប្អូនឥឡូវចាប់នៅសារៈសំខាន់របស់កិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីបានមកកន្លែងនឹងនេះខ្ញុំធ្វើជាសំណួរសួរបងប្អូនជួយឆ្លើយណាសុភាក្រោបយកទៅមូលហើយថ្ងៃនេះសុភាពន្យល់បានល្អខ្ញុំទាញទៅរកអភិភ្នាក់ជួយខ្ញុំសូមជូនសំណួរបងប្អូន 3 ដើម្បីជួយការសាកល្បងសំណួរទី1ជំនួមភាសា បើរបបនយោបាយនិងព្រឹត្តិការណ៍ដែលត្រូវបានបង្កើតឡើងមុន 23 តុលា 91 នោះមិនអាចកាត់ផ្តាច់បានទេ
bạn này thà vì nơi ta bàn to là hồ đòn là robot bóp à giòn dùn dùn nơi ta thuê chi mà chắc nên một rây mê đặc lòng khả mẹ rồi bóp à giòn chân à giòn à mấy cái à giòn bó là tên hiên nữa một rây mê đặc lòng khả mẹ nơi ta xong bia luôn kra bờ chậm bua nè dô bài chậm bua tên là cách chậm bua ở tìm bộ bó là tên tao Campuchia miên áp chia kết thơ đại là tên miên rực miên mình phong cầm hùa bong dông mà dông bong dông mà dông bà ca na rộ bò bần đi dù bài nhưng bất cả đây là cả để ba ca na môn cao thủ mùi ớt cho bên mình nói to là hồ đoàn lần ta Campuchia miên áp chia krat rư cọc miên bông ôn cũng xài khlấy xài vẹn là bù dù con xài thá miên cứ xài cả khlấy bạc miên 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 miền tại bờ bom ôn trai thạc miền thế sông sờ xe về bờ bờ trai đã ọt miền là phù sông cố trai về trai thạc Campuchia trơ ca cách vô viên son kể phía bị con Paris mà phải bay tà la gai mùi đang bay bình chăm bờ rồi bom để dô bài nâng vật tệ ca ạ đơn tà ca đang bay cắt đách cùng oi rồi bom nâng vật tệ ca đang ọt mà bằng phản áp chưa cơ đập hiệp khả mẹ bà khơi dưỡng nặng mà chú rùm ta khai thả mình miền đi nè mình mơ kế phở khai thả cách vô viên bà đi tớm ác thiền ni áp chưa cơ đập hiệp khả mẹ nói cắt đạch rộ bọp nương bất cả đất cả mày giải vòng rồi mà tụi cái tên quý đạp đã bị nhạc phổn xả hơi đạp xả hơi thật nó bỏ chui ổn đi chẳng chui sổ phía sốt không riêng hay chẳng riêng chết sổ chạy bộ lì bảo mình ban ra chưa bằng đất đẹp rạch nên kế có ban trầm nét đăng ai thua chứ con bằng đất đẹp rạch bạn nên câu nó cao phí bằng đất đẹp rạch chứ bằng đất hạng cồn sơ hương gọi chẳng nát tôi biết á mày nó đồn tạc mày thá xe prạch tụi bây mình ban chìa prát có bát cũng rất chạy đăng khu tại bởi xe phía là tụi bây chìa mình ban trở thư và bất ổng cơ cam này đi tại bởi kì chạp mê phía là cứ á dưỡng đi để nơi không ngôn phía là cục cho bạn này hay phía là gì phía là cái tiền cầm bông chạp mòn bồn là mà tui những khái nhỉ mình cứ sao ấy bông thạc bông chạp mòn bông thọp là lưu sâu đồn tạc mai bà đám to khi thế liên lên lên lành chạ chạp mòn à lên lành chạp mòn mòn coi mưa lai em nói cho bà chạp mòn vô đấy bài của bông đặt tù thạp nên lửa cá nơi như một tay hồi chạp mòn mòn bà này mòn mà đi có chạp còn bán này ở thế mà bà này chạp bán chạp bán được mấy sao phì bà này mưa phòng cái này mà tránh chạp là phía ngay trên việc khơi là phía mà nó quan trọng đây trong thùng ói là nó chạp lấy tiếp ai chưa chạy bao phương ta cái này nó có chạp nó là bao phương tiếp ô lo to ta ở đây chẳng may chẳng may ở bang Roma tới chạp thôi chứ cái này chạp ngon chạp và tầm người chạp cho ở lấy những vẹn nó thì bọc tục ở cài bọc ôn sai chứ phía ơi mà không phần gì được xí đúng lấy sai ở ăn để mình dụ ý thật đó nên mình dụ ý ta robot này dụ bái nâng prật tự ca môn mì phôn rộng bôn rồi cao sổ muối rồi hốt mà đó là lâu không yên tề mà ở cách bộ viên xoan tại phía tỷ trong bà đi cho bạn ăn hoạt thay mà nhà mình đi cho clear hiệp một bạn mình thay miệng khóc miền miền thiệt là thiệt thật phía chùi ăn mất mất bấy nhiêu là kế mình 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 tớp miền áp chế cực áp chế cực bán đôi bánh chọc rồi bọn thằng cao thêm nó là bán phụ mình thật nuôi hàng khổng khổng áo chỗ chọc mà là nó phụ không biết mai để chọc bao mẹ đọc nóm nơi tay luôn crap đôi đọc bọn nó bọn nó cao sớm mũi
mình bán thì rất là ăn vật cái phương pháp sản phẩm thì còn phải bán bên lĩnh tập mai miền ai kể bên lĩnh đây nè sai không sống nua tay tục sân tục là phụ gần trôn sân mong thêm chân cam mong ra bia cho trở cả cái phương pháp sản phẩm thì còn phải đảm bảo bên chọn mẹ à bỏ này nhiều mong bán rồi thêm bán chân sống nua ok là thấy chanh và năng vô ai và năng vô ai nhiều sống nua tí pi tạp sổ phía bây giờ ở trong đọc này thì mà phải này tí đá nè sống nua tí pi chân ruộng phía xa bao protein Campuchia ắt đặc nom tam bài project thập tài xe đây phụ bạn ở chỗ lời cô ca cái vùng biển và đi tìm còn tay an thật luôn cứ chia bởi tế bởi chia tập tay xe đây phụ bạn chô nó lơ cô ca mai ở anh là cô bụi ẩm bô rồi bọc nhông bạ rồi bọc nhông hay bò đi chỉ nhạc thì đi à ta ở Campuchia miền áp chia khắp đài tì mở lòng tiền ba rộng bọc đặc loam bởi chia thập tay xe đây phụ bạc nơi Campuchia mình cho cô ca cái trông riêng Paris mà thôi chứ cô là mấy thì nia đó là thị bỏ chia thập tay xe đây phụ bạn đi bọn xa rộn phụ tại bài tới chia rồi bỏ chia thập tay xe đây phụ bạn thì nia đây một cô một đẹp thì nia đây là bạn môi thì nia đây bỏ đi môi chẳng cao luôn ta Campuchia miễn chia khắp tập hiệp đại là gì miên được miên mà miên sở xây là miên đâu có mọi họ tại mà miên bằng ôn sở xây thả cách phố viên Paris mà phải bày ra cả thầm mối tương ai chia cô các cử là mấy thì nia đó là nà cá ni tiêu đoạt rồi chia thập vào tay xe rây phố vụ bạc bà mi sao miền bà hát thảo thì ở bán này sập hìa cô ca chuyện ăn chẳng cô ca trong này bóng ôn sội trẻ phổ lị đau bồn mà miên tham miên tại bỏ ác công thọ tại cua tại trời thà miên tại cách vô viên xoan tại phía thì không phá rì đê từ ai chứ cô ca thì nia đòn ni tiểu đoạt và chiến thập tay xe rây phụ cả chúng lại chỉ bay số trẻ phổ lý thân chụp hai bóng đồ mà tu này đã muốn cháu nó muốn một ổn đi không bằng chắc chẳng qua bao thống cháu lại mà nó xây ra mà thoát ổn đi muốn không bằng chắc mà nó nghe trâu mọt mình trâu mọt trâu mọt bóng xây được ngay bóng xây được một những khuyên sâu sâu nên nó càng khỏi yêu bóng còn ta ở chạm môn cứ chạm bán đấy áo nhé có nói chạm môn chạm bán lúc dạ ở bị ăn văn chơi lại thì nó khó nhưng bố lục rù tôi nói tí bong ở lệ gái một bong là thứ ba pha ôn đó thả nâng từ hai ấy bong rồi về chút và mà ngay nhưng còn là kẻ ăn nia kẻ ăn nia kẻ ăn nia là vừa một ai nè mình tiếp tục nó bong thì đa hay nên là pu sai từ phía chuối an của mình bảo băng thịt đá tha sai không sầm nua hay sai không sầm nua sầm nua băng đỏ xây hay băng thịt đá sai thì mùi tì lục pu thân luôn vậy ba Campuchia mình do cách trồng để sản được thịt thì còn phải chỉ cố Campuchia cứ mình ăn anh em cứ ăn ăn ta ăn chắc thì ăn sao mấy em toàn mà đòi nè còn pay mà lì đi chạp mặt bàn à bữa đi chạp hay là bán ở một mà tôi nhận một món bán đấy cả tại mà cha mày ấy này tôi biết tôi bố còn hát cha còn ngoan là bây cha còn ngoan ban lấy còn tôi đi cha còn tôi đi cha ngoan đấy đi cha ngoan là đi cha ta có mày đừng nặng đó bá Campuchia để mình dụ em để mình dụ em bá Campuchia xong tích bá Campuchia đặc nông tam bài project thập đại sẽ đại phụ ba mình vô câu ca cái trong bề sản phẩm thì còn và đấy cứ comment ai cả phim kia thì nâng cả vô đây nâng cả vô đây vấn đề không cần tùy thủng nuôi đấy cứ comment áp chia cắt thì vô trong xu tài được áp chia cắt nữa thay một tôi đi cho bạn để mình vô vô xa bảo vệ hay mà đấy thì vòng thêm chín này cứ cầm với chia tôi sẽ đi rõ này
bao mình vô cái promesan để phép thì còn phải chỉ cô nông bọc ăn ở ngoài thành sông tết cứ Campuchia mình miền áp chia cái để phép thì khoa và khá tết là Campuchia nâng mình miền nâng mình ai đặt ngon tam bài bây giờ tại trái phụ bạc tế ba Campuchia miền ai kia áp chia cái để lúc nâng ăn ở cái promesan phép thì còn phải đi bài tập làm bình tụ rồi cả bình sông chỉ bập còn ơi bình tụ thay mà rồi thay pin rồi tới gọi là phụ chia từ meta mà rồi tôi nhận mình mà rồi đài phụ tham được tam phất phần tụ dương mà rồi đi phần này bờ nhận mình mình lấy các bài chui bỏ giống thế là phụ chia từ xe meta ở bàn giờ tây phần đồng bàn này chân chẳng bằng trẻ bên nào đang cả đô chun là phụ chia từ meta chun qua tận đó ở bon phần bờ nắm là bỏ bỏ kèm lây chặt đang cái từ tiệm kèm bằng buôn về chữ cứ ca lên chỉ kê đừng cho bay đỏ về ở nơi tiên đang tham đoán nè chân là phụ chia từ meta phụ dương thôi đồng nào nơi thằng này thì phạm phớt tới đọc giả bóng phạm cà phê bóng riêng cách phương viên phá ri tiệm thằng này thì phẩm bay nơi ạp giả bóng phạm cà phê tiệm nơi bằng mò bay buôn để đống cho ruộng thì phẩm buôn cứ nơi khai khối nước hai phớt á thì bọn hạ phẩm vụ phẩm phớt năm rồi bọn bóng kèm lầy mò bôn á lấy xong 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 luôn thì bay chia xong luôn trong khói là bay bình chạy nơi tin đi bóng ổn bà ca nà thứ mai chúng bẹ lùi bò đề nà mũi rồi hốt đò phong luôn rồi tài thưa tam ca chung rung rồi bỏ bỏ ra đây luôn ta Campuchia ai đã xa áp chia cần áp chia bỏ bỏ luôn bàn đài được đi bông chiêng và nỉ bà ca áp thì quát chiếc khám ai chay bỏ ra đây chay chay dù dù phong luôn lẹ khá nông rồi đăng nếu bài con là bỏ bỏ ra đây nà nụ hệ ra nhưng mà thôi không ai sẽ cái không ai sẽ không còn đáp đầy bỏ ra đây nà môi ta hỏi nụ ta Campuchia ai đã xa áp chưa khá tập hiệp bỏ bỏ luôn bàn đài là chân ruộng phía xa một đoàn tiền bà Campuchia Rosie chỉ môi bỏ ra đây nà cả đòi phong luôn cho bẹt bầm nó quan có co ra hơi chỉ môi bỏ ra đây nà ta Campuchia miền ác cảm thiên nhiên đó là phía cơ tập phía bờ bắc luôn đại đi bà ban cho luôn bị tha ban nói là miền chứ à, phía cơ tập bắc mai là miền chứ tại mà bom ôn sai tha mình ban đi bom ôn cua na sơ sê tha ca la nữa ca co sang rồi có ca a phi vuốt Campuchia cứ trâu để phơ tạm cái phổ biến xăm để phía tì trong Paris từ ai đã xa áp chia cơ tập phía bộ mặt về bạn cả áp vua nó Campuchia cả sản cả co sang Campuchia là mình ai đã xa áp chia cơ bán lúc ta tại pra cái phổ biến xăm để phía tì trong Paris bọn con trâu vẹn là mạnh bọn thầy biểu nè mình đang chia bài giờ đặt sầm nu trong nước về choan về nước phía bài đã lấy dương rong trăm mà nhẹ pi tiếp cho cầm đa thật bộ bao bộ bài chậm lái sai tha Campuchia trâu tại đa được cỏ sang rồi có trâu tại á phi vọt hỏi ai đã xa áp chia cật bản lúc ta tại Prague phong biểu Paris mà áp vọt chia mai Prague phong biểu Paris mau đã xa cả đa được cả cỏ sang Campuchia là mình tiếp áp chưa cần đi rừng mòn na bong sọc chia bong và chụp kia khai khỏi bong bay để say sải thả bong bong bay để say thả bớ cả na Campuchia nhưng say lôi bò để dùng một áp thì vót cứ bò để nú cứ nâng Prate Campuchia mình ai sẽ xa áp chưa cần được phía bàn lời sai chân có bàn này và đây chọn ở sai áp phía bên trên miền vịnh nè bóng bịa về chấm miến nó có chai bán này bán ở bóng sập sầm nuôi chưa là phu không gì mai sẽ xây được mấy chưa phu phong sư phan xây được mấy pin nhá Campuchia mất phe này chơi lời bị bỏ tê tê Campuchia trở tại ăn vọt cái prom priang san phê tikrong pali tơ ai miền áp là phu cần chôn ai chấp quân lưu sầm nuôi bán hai phu phong sư phan cá đan cá có sáng rứ cá áp bị bỏ Campuchia trở tại phu tam đại cú cách pro presan kịp thì còn nè cho có bán này vô sầm nu hai này vô trong lại thằng bàn phần tụ cắt cắt ao bàn thử bàn mà rồi chẳng thể ao bàn và phải phèm này thì bàn chọp ra thành bị chọp được nữa nè Campuchia nâng mình miên là thập tài phiệt ở bọc luôn tế
bà Campuchia chuẩn bị bom nổ bom tên nào mũi lơ lục bệnh nụ nè chậm này nâng cư nơi sư bông sau đồng đẹp trong gì đó chỉ cần thôi mà chậm này nè chỉ cần cứ mẹ thập tài này và đây thu tha bờ bông sau xây tha cam chi nâng mình biết chỉ cần nó tì bà cả na khăm ai đây cho chụp bẹt bò thì chung tư hay lung châu trong nơi bọc nó luôn trong một bốn hôm vô tha và hai chụp chung bị chạy lấy thấy nát mình chân xa đạo tầm khăn đó bọc cây vùng riêng và đi chậm buồn nơi vô bài chỉ cần đó bọc máy tôi tìm mùi cứ ai mình chọc nó bọc nơi vô bài nó sẽ thế tôi cũng lên cũng lên cũng lên cũng lên tốt hơn tốt hơn bằng thường mình bằng thường mình trăm một hệ bằng ổn sau khi ở toàn kẹp ra cần nấu thông bày chứ nè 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 nhưng trong khai chút màu vốn hay sau khi bây giờ bọn khai phát sau khi bỏ xài một chuyện bàn này nè là sao mà để tí sau khi mở bớt là mạo này bọn ôn chân nhìn xuống bởi chạy nó nhìn bởi chạy lấy thay chút bọn ôn nó bọn ôn xa rạ xâm khăn đó bắt cái công viên vào đi chậm buồn được vô bài phía cần đọc mày nó bọn ôn thì hai đã mấy mai thời mình là phía cất nó mang phải chạy đang mang hay nắp của mai sẵn nông trùng đô phùm sang nhiều bãi bỏ phía các cư rộng bọp nhiều bài đơn cá này nhưng rồi cả đơn cá cứ sầm lặng mai đồng đi bùi sạc mai là hốt đỏ liền ấy nhá chẳng khi mình phải vô thà hai đại bàn việt thời để cả một chuyện thật đẹp việt thế phần này lấy đi cứ vậy thà sao ăn cái phổ biến Paris trong cả thay là thà cà phê việt cần cả một chia thì mua hạt tới khay tưởng ở trong cái phổ biến Paris nó cứ ban cho hạt tới khay toàn ra thà mình chop hay thì liên thà mình nói bên cao vừa trở lại một vĩnh nơi chậm nói chẳng ở đi tôi không được phiệp na có đòi mùi cứ ai cả sao cái công việc phải đến ai mà chấp robot bọc nâng bật cả đợt cả hay khi nia robot bọc nâng được bài nâng bật cả đợt cả mà ai vừa tập mà gì trong bật phương nâng bát được mai mẹ chưa cần bởi ớt nâng bán đấy mai mẹ chưa cần đây ngọt hay cái máy luôn lâu đỏ lấy nâng nơi tại mà quan tài quan đà lấy nâng quan đà miền cả ăn ra cũng bị chân tích ảm lịch trắng chảo phiểm quan là miền mù than vô thi quan là kỳ co sang mù than vô thi chân nó dọc mai bấp cứ ảm lịch trắng đạp phiểm mà miền nhận lâu lõi nhưng mà lịch trắng chân bay phiểm bay chuôn đây là cả mà đó vì đó ngay bằng cách đồng bón tay con phải chạy xương tay nọ đặt lên đôi đi hay bằng cách cho nó con thoát rồi thì lúc phiểm cứ chân lực toàn mà bay phiểm được chết không ai thấy mình chọc rồi bọt này như vậy được cả đơn cá đòi phá cái công viên xong để khi được không phải đi thứ ba thì pi ca cá pia bồ đạp pia ở tập tại ai kia áp chia cắt nâng ai kia pia chia ra máy này cứ thời đã xa cá pia đào vuông tạm cái công viên Paris hai nơi kia này cứ thời đã đại bằng châu nông rọt hòm rồi đã bây đã xa nó áp chia cắt ở chân tay là bọc máy mà nó phải vui đi bằng cách nhà nông chuyên viên kia nằm bắt nằm ăn trái chiết thì mui bọt đi nào cả đó thời đã xa tạm cái công viên Paris đừng tạm rọt hòm rồi bao mà đứa chút tí cam với chị bạn bao nhiêu cắt bắt bao nhiêu cắt cứ kỳ vay như hay mà đo kỳ vay đường ai thì phim chiết mà đo kỳ vay đường thập tay mà đo kỳ vay đường ai thì đo kỳ vay đường bồ nạp phim hồi đứa có kỳ vay áp chưa cần thôi này không ai mà bàn đi mày cái vùng biên Paris nó cứ chui không ai nông cả bằng cao đội ban đầu đội bao phải chia thập tay thầy phụ bạ bằng cá nát không ai nơi tận đắk nông tam bài cùng mình đi bài ca tại này phụ nó không ai được chạy trôi được nông đội bao bài ca cùng đi dạng này phụ đại nông từ rô à giòn không ai mà ai đắk nông tam bài phải chia bài thầy phụ bạ nước Campuchia được mặt bằng áp chia chúng rồi cả áp phi quá phải tiếc mai cả sang cả có sang làm gì là mình tự vô cái phong viên và đi mà phơi chỉ snow phơi chỉ cố đậm bay ở ở mai mình áp chia cả bà cá nát cả sang cả có sang làm gì là mình mai là mình để chân làm để trắng chào thôi làm để trắng chào mà đó hai people làm muốn và không ai cầm phong tài luôn lơi cho nó bầm rồi chân hay cầm phong tài ở chân rồi xí lười không ai tài sập mùi phía rồi đọc buồn mà này chất mà rô xì dục sọ khmai vô bài thật mùi về rồi khmai ban tay đọc buồn về rồi đi mình dư một toàn là dây rương dương đó phong rương dương mình châu đi cùng một chút rương dương mình châu con qua rương dương đạp một bằng khách một cô hôm nay rương dương bác đi thang con qua rương chưa bố đoạt dương thời tật tuôn ban ai cả sai chứ bác cục khoan cá chọt khi nên từ bây giờ mà mình chô rồi hôn đó tại chạp cái nạp bạc đồng liên cái nạp bạc thằng cô chia chạp lục cơm rồi khá ta bụng có bọt chia hay chạp đâm này dây đưa cao bạc này bọt bò hay cá nơi bọn to chia bọn cháu đồ khôn sai nơi cái nạp bạc rồi hiếu thả do dương thả do bọt đi rương đi phải xuống xoay nè tôi chưa chẳng sai đường nâng cứ tờ ấy tôi ra cái công viên xong thì hiện thì công với tiếp sai đường đường bán nó bọn bốn chúng luôn rồi sọc mai rõ ngay đi cứ việc cao nói như mình sai rồi ra cái công viên và đi đường hai bất tài thái ni bộ phim mình lương để cái công viên Paris sọt tiền là ni cứ cái công viên Paris ai đã xa chưa cần mai bán đòi được điểm nâng bất tài tớ nó vô bay nâng sẽ cái chưa cần mai ai cà phê đòi điểm nào khác cà phê phao tại cái công viên Paris tớ biết một số bài vậy bảo vốn chắc mình nâng sọt phía trái chúng tôi chết hả nó vô bay nâng sẽ cái kim mai tớ đã chưa cần hai ai ban kia chưa cần chấm lái đi cùng hoặc là hai cứ vô lõ mà mau cả là mau là hai hai đã bay nó vô bay mai nâng sẽ cái mai tớ đã chưa cần xôm sạp đa màu đi hai đấy bạn kiệt thử
hai đã mấy ban chuyện trớ à chuyện được bộ ôn toàn lại đừng thấy đó hai đã mấy bay mai trên cái mai thờ chưa cất nó chấm lại thì mũi cỏ hay chấm lại thì tí thì cho à chưa cất rồi bỏ không ai nó chẳng trên cái mai chẳng điều bài mai nó thôi chấm mấy chưa à chưa cất thôi đâu biết nè hay chấm lại anh minh pi đây nó bỏ bốn cứ đi kho mũi đi kho pi tại thua bám na thua bám na từ ai ơi chẳng xin cái máy có áp chế cất này dù bài máy có áp chế cất cứ chấm lại kho mũi cứ phải cái phô biến phá rì không cái phô biến phá rì ní ai vô rồi bác phí ní dù mà nghe thay ní thân sao phía cứ bà này thả lấy mũi phải nâng lấy phí bốn tải ca ca phí này dù bài nó sẽ cái máy áp chế cất có ai tới phá ní chế đoạn bởi chế tập lại xe đây cho lời cô ca phụ bạc đây vậy chắc thôi nhắn mắt tớp ai cho ai và tí ní chưa bà tí đại miên đi đó và chưa tập lại thầy phụ bạc cứ thời miên ấy kế thời miên muối pí hay đằng bay muối cứ phải bay tờ la ca muối pí cứ đọt thòm rồi đừng bảo ông đã chết cho bác chết đi nế lại bên thòm rồi nhiều khiếp nâng tị bay cứ thời miên ông chàng phám miền sức nâng xe đầy phía hay lược đi cứ phụ dụng thiệt hàng ta ông chàng phám miền ông nạc lạc ông mùi ông phi ông bay ông buồn nâng ông tí phạm cứ dùng anh ta chẳng đi chẳng mong ô nà đây mình đem mưu ca khu rồi bọc chống cứ ai trở nghe rồi ngay bằng tịch bằng này bọc ô nà đây ai thờ mưu hay xoam hay cứ nghe vô gì đấy chúng tôi để khi ông kết thà xô mừng to chạy dùm lấy vẻ buồn chì mùi nâng nếu dô bái nâng xếp cách khu máy để ai ập xe cực nốt cứ tam rồi dạ chúng nói có tìm mũi ta hết ấy ní bụi dương bàn bùn dô rồi ở hai bàn này tha đập một ní mình tập viên ở Việt Nam hay là Việt Nam ồ xung tố xung tố chà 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 xung tố chân nơi về đài nì dàm bì nì dô bái hai nâng xe tự cách khó máy thư bạp na tự miên nạp xe cực nâng cứ thật ta thua đời rồi biếp ná đời không chấm nói tìm mũi cứ ca pra nơi cách bồn priêng xoắn tệ phiếp tì krong pà rí mà phải bây tội làm một bồn rồi cao sức mũi nâng chụp bạp ơn trả chết đài tệ tình hơi chụp bạp ơn trả chết đài tệ tình ý cứ ôi tài tệ tình tình nâng bồ rồi nạ phiếp tức đây à thập bà tay phiếp ai kia riêng ai kia phiếp chết cứ thử tài pra nơi chụp bạp ơn trả chết nâng anh không ca pra kịch bồn biên xanh thì phép thì còn Paris nâng cho bà con trả chiếc đọt tay tiết đại tệ tấn nó cứ thư bạp nà dô bài ca bò rửa tế rồi bọc mai đại minh lạc nạ chiếc đẩm bòn đại minh lạc nạ thuê phía kì nâng minh lạc nạ chiếc on trả chiếc cứ trở tay miên áp chìa cực đẹp đau ai kì xa kịch bồn biên xanh thì phép thì còn Paris nhi hai từ lùm nâng này cả áp hiệp vật ở bắc máy mình tha tại nhiều bài mình tha tại xe từ cách máy cứ thầm miên áp chế cả hiệp bị pro rồi cách càng nghe cả bảo tê rồi tụm nẹt tụm nong thuê phe kí đại máy miên chỉ mới bảo tê đặt tay chia lệch nặng đập bòn đại máy miên chỉ mới nâng đập bòn ASEAN rứa co đập bòn tụm lề mê cong rứa co chia lệch nặng on trả chiết đại hạt thề lệ khơi cứ một bằng cao chia on ca on trả chiết to nọc nong cả thôi càng nghe nó sọc máy nâng hao thai chia lệch nặng on trả chiết cứ trở tại thì nia prau đòi cách prom bê san phê tì krong Paris nâng cho on trả chiết đặt tay tiết đại bẹp phần yộc thôi chia cổ tơ lùm nâng tơ miên lùm nâng nhiều bài nâng xe từ cách máy rồi coi những hạt tôm nhiều bài nâng sẽ từ cách máy đào tiếng prom hai miền áp chế cật thì pi cứ tôm nẹt tôm nong sẽ từ cách nâng tiền để chế cắm hai nâng hệ răng và thổ vừa pro roll tôm nẹt tôm nong sẽ từ cách đại máy miền tầm khả năng và khả năng để tôm nẹt tôm nong đại máy miền chỉ mới nâng bảo tê na mũi hai bảo tê nút sập tay yoga bài sập phe rồi cao sơ phê rồi hơi khmai rong chăm tê thờ ban kê xâm lạp rư có kê chọc bài co dương nâng bắt bóng lùm nâng áp chư cơ đập hiếp xê tử cách phliêm hơi tê bắt bóng lùm nâng áp chư cơ đập hiếp này xê tử cách khmai có thờ tê bắt bóng rung cơ nơ nì dô bài áp chư cơ đôi kênh đại hình chân xâm khăn á đây chỉ ca thì ni rô tùm nẹ tùm nôn bài xê tử cách tụm nẹ tụm nôn bài bình nê chạy cắm chia phần này tìm xá xê rấy
cứ thầu thì ní đói cái bộ bê sản phẩm tì gồng bà rì nâng cho bạp ổn trả chết đó tay tiết đại bẹp bọn dốt phơi chì côl công phê lệch ưu tư hò rương bình nê chạy cam rương y bì ế chạy đám thầu dốt nâ cái bộ bê sản phẩm tì gồng bà rì chì côl tư khu mai mặt bạch bọn áp chìa krat tư khu mai nâ tài miên nê yô bái nâng xì tư cách miên áp chìa krat tạp hiệp hơi nâng phần này hãy rành vật hộ nê đôi kênh đại chạy cam đo chùm nuôi bì cổp phía kỳ hạt thả lệ khay khăn cách bộ phê sản phẩm phía tì kông bà rì tại bà sạp tại sạp bàn hệ rành vật hộ rồi bọc mai rư có hệ rành vật hộ bà bọn hệ rành vật hộ rồi bọc mai bài tư chìa tờ khay bò tì nà mùi vinh cứ bà này thả bà cất dù dục bạp đại mai tờ khay bò tì nâng thuốc chìa cô lần chân khmai thu mạch nâng ai miên nì dù bài nâng xì tờ kết áp chìa gặp tờ bàn ưu tì hoa tháng không xây hệ rành vật hộ báo nâng rộng bân thà sẽ tự cách khmai cao ai mơ khơi mà phê tha sẽ tự cách khmai cao bọn ta cứ nửa dấu bài rồi bỏ khmai thơ tệ đâm cả bà chọc cầu nhưng chân viên cứ chỉ cao bắt bóng nơi sẽ tự cách nâng nửa dấu bài vì chỉ cao bắt bóng nơi áp chí cần phiếp sẽ tự cách nâng nửa dấu bài môn nâng cao tay bọn nó bọn ta bao sẽ tha bán hệ rành vật thổ đây rư có lùm hô này hệ rành vật thổ ni đào dấu cách bồn bê sân phiếp tì gồng bà ri nâng chụp áp ơn rã chết ở tây tiên đại bẹp bọn cứ khmai miên เอาการเมียนเพียบสมาร์คเนียในจุดพวกมุกฉบับให้เมียนยนต์การขนมกัดโปร่งเปลี่ยนสันติเพียบที่กรองปารีเจ็บพิเศษคือเมตตาที่พรำตัวปีโรยจัดสบายต่อเติมตัวปีโรยจัดสบุญชีโกลขนมกาปองปอลเตรียมเตี๋ยต่อว่าโรคยุติทว่าให้ทั่วโดยสันติวิธีนั่งนิติวิธีในขนมการที่เนี่ย เนื้อขนมกาที่เนี่ยบังการเนื้อโยบายหนึ่งเศรษฐกิจขมายมีนักเชื่อกระเพียบมันเริ่มแต่ไอกระซ่ากันโปร่งเปลี่ยนสันเพียบตีกรองปารีปนังเตะคือปลาปลาเนื้อนี่เตรียมประชิดทับไตเสรีผูกปะเราบอกขมายบังการนาแต่ขมายมันอายเรซ่าจุมโฮในการดักน้อมตามไปประชิดทับไตเสรีผูกปะบานเตะนี่โซเมอร์เนื้อไว้แต่ปุยยังบานบังเชี่ยแต่ตรงนั้นบอประกาศบานกันลังน่ะดัดตะการก็โดยเชี่ยกาบชี้เยี่ยมรุมเลี้ยนังกับเตะทั่วแบบนาแค่หนึ่งบอร์เตะได้จองจุมนั่งในโยบายคือจับปลาห
vật ấy ban trầm trở tỷ pì nó không cá thì miền đi tiểu bạc chi thập tài sợi phụ bạ đầm bay thua ao đi chỗ bãi nên sẽ tự cái mai miền áp chiếc gặp phết cứ tam rồi chụp bắp rót thòm nồi nên chụp bắp nia nia đại cá chanh pì rót thòm nồi thơm miên thòm nồi nhịp phịa bắp ô nó không chụp nồi nếp chấm sôi mình chè thả bắp cana té mai trong đặc nom tam bài bắp cana té mai trong để xa nơi áp chiếc gặp phịa nội bài xây tự cách cứ thơ phơ ở mai đặc nom tam bài bạch chi thập tài sợi phụ bạ chứng rót thòm nồi mai thơ tại chỉ rót thòm nồi tam bài bạch chi thập tài chấp bắp tôi nè nè có thể tại chỉ chấp bắp để miên thoa mà nói nhịp hiệp phù bậc ca na tại chấp bắp tôi nè sập tại cái prai miên thoa mà nói nhịp hiệp vĩnh cứ ai sầm lấp bồ rót mình trai mê được ngon mà vô bãi xe hai chiếc ban phliem cầm tích xe tại cái robot mai ban phliem rứa co cầm tích nơi cả được ngon để vô bãi kháng nông robot mai ban phliem chăng tiếng rót thoa mà nói nhưng chấp bắp tôi tại cả tranh bị rót thoa mà nói trai thì nè ai miên thoa mà nói nhịp hiệp cứ cá trầm trai tám rưu có cả sắp tam rốt thòm nâng chúng nói tiếp bây chỉ ca cho ruộng thì nế nâu áp chiếc ra đập hiếp xong tố thì nế nâu đi tới rốt bởi chiếc thập tay sẽ rây phụ bạc để thuê không ai đặc nôm tam bài bởi chiếc thập tay sẽ rây phụ bạc tớp ai để xa bán nâu đi dô bài nâng sẽ tất cả áp chiếc rất cư nì chúng nói tiếp bây tháng bởi chiếc thập tay sẽ rây phụ bạc tớ bán cư lúc tra tay ẩn bạn nít cứ miên sức nâng miên xí rây phiếp để sớp tạ tạm chụp bạp bàn gồm nót nâng sớp tạ tạm gồm sơ lạ thua vị trí chỉ vẹ ông tiền bạm nâng cứ bóng ôn khởi định mùi hỡi nít cứ ông tìm mùi bó chìa bổ rọt thơ tạ miên sức thị ông nài ai bà bà tuần tì kà tạp cây rô bọc luôn chìa bổ rọt nông ca rớt mê được nòi mì dô bài sức thua nì dô bài sức chìa mì chá nây xê tự cây chìa đăng ông đi bì đã thờ miên sật miên xe rai phiếp
នៅសរ 5 នាទីសន្និបន្ទាន់មកគុណ
bảo ổn chân cứ cứ chấm này nó sống khăn mình tên á bởi sân bởi cao này dương mình chúng mình ở cái phương viên bà đi ăn hoạt thế cứ dương và có chia thua không ai có trả lại cho các con là dụng hàng hay cho thuê những mệnh thật thuê những phương ra cái phương viên bà đi một rây mít rong đại sản chứ không răng riêng cái phương viên bà đi dương thằng ốc đi chung chiệt khả mai chẳng khả mai chẳng chẳng khả mai cả đá mai lư chẳng chẳng mai cao chẳng chuyên chỉ đám chuyên chỉ thế đấy chẳng chuyên phi luôn chẳng phô là co chẳng mạ sọc chú của mình sai chiết nâng còn đặt ai dương hai hay dương an được chạy thêm luôn và bốn nhà xa từ tu thì môi môi hạt lấy cái cây bông viên và đi từ tu thì môi môi điện luôn phụ dương cả bông sai rồi dạ phê bì bòn đọc mà rồi đọc bầy bì bòn mà rồi đọc là buồn ngày hai phụ dương nó vẫn to đọc là từ một pì dương thời thì nia thầy dương thời châu luôn thay là xa ca pia nâu và đi từ rót vào chia thập tay xề này phụ bạc mà ca na và tên đi khi đi từ rót vào chia thập tay thầy phụ bạc thì công dần không ai đã xa hạp chia các bạn là sao tại tên chỉ cùng đi vai ca tại đây phụ bỏ đi một tin tại các bạn mà xin dương tại thấm tại một tay không ai đã thấm là mà sai nhẹ không cần ông không cần ông bơ bảy sai nhẹ cái tin là mà sai nhẹ cứ còn tin tại các bạn mà xin thấm tại cả nã rót thấy là chọc ngon không ai gì hơi bỏng hồ non lùm Roxy ai kê rõ này chôm si bài thầy mạch bong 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 mạch bong rõ này nó bong si ai nhá bong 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 hào hào mền lực ta bong rõ si ai bong si ai rõ này chôm si bài chôm si chẳng nấy đôi ta bong chẳng ọt khóc như tê phật đặc đôi ta bong chẳng chân luôn phiền xả đúng chẳng ca đại châu luôn bằng ca đi từ loạt và chia thập tay sẽ lấy vụ phá đi cứ dương thôi chỉ pu loạt ai phải tạm nhiên pu loạt đi từ loạt pu loạt sắc cam hỏi tay đại châu luôn thôi chẳng na chôm trên đầu sẽ cái chết khai là thôi chỉ pu loạt phun khum bởi cam có nát luôn ai bao mà mình lại chìm ai chẳng hỏi nát cứ cả sẽ cam trong chúng mình chủng điền dương tay đại chúng mình chủng điền cả sẽ ô sa cam mầm lai cả sẽ pho tay dị ô sa pho lên bao sọc chia cả vùng thứ cứ cả sẽ về địa chỉ cam bóng đất nằm lôn đất nơi phục pho là bao cả sẽ có đất trai trai kia bình bình khẹt mặt bóng bóng sọc chi bóng cổ phong đặt phương cả sẽ về địa chỉ cam đó ở trà không cổ phong đặt cơ thật táo không thưa ấy ban chỉ mùi bóng bù hương sống cá nát cả sẽ về địa chỉ cam đó bóng sọc chi phương hai hay nằm ôn sọc hia ôn ôn sọc hia là bóng đặt là hong đặt là hong lụa là hốt cứ bị xem vấn đề thưa nè sống cá nát chặt đam phí vì nhẹ thằng ốc niêm mà nhẹ vì nhẹ tôi không bằng mệt đấy cổ cầm tục là chỉ mình trao phù dương tất cả thể phò mai lụa pin và tê mai ban hay cầm trăm ta được ba công hôn miên bọc lực pi bảy nhẹ rồi có đọc nhẹ tham sống nhẹ mai chi chặt pi luôn ai mà nhẹ anh ta chặt cua xa là bao bao ổn thôi bao sọc kia là ổn sọc phía tăng pi nhẹ chặt này chặt vừa phù nhẹ có bông phơ lương đỏ trả hỏi ca đã xa nâng được xa phía sẽ cái cua xa bạn nâng nô lúc dư đã xa sẽ cái chuyện ba thì bằng dư đã xa sẽ cái chuyện ba lúc không ai mà chụp kẹt bằng nó bỏ đi quan có co thua ấy bỏ đi mau sống cọt sống cân bỏ đi không ai đi bọn đai cũng lịch mà ca nào ông ôn bất chỉ trong ở biết cả bao sao xảy đây trong trong được cả một chiều miên đồng nào đi từ đoạn bao nhiêu tập này thấy phụ bạn cứ ông đẹp ram lúc thời miên sực xảy đây phía đuôi sau phía bàn của trẻ đẹp bô loạn đại chiêm một chặt nào đẹp ngã bạn đây dùng bài tiếng một cây cô cho bò khum khẹt chiết tiếng một cây ả nhát thua miền tầm bàn cạnh nâng tổ la cà tiếng một cây đã sang cái cá chiết ở đại chiết đã tạo bỏ miền tư từ thu bàn ca cá pia sơn sợi phim bỏ qua bình lệnh hãy cho thua những mách tiêu ông chẳng ra nó miền sơn sợi phim bỏ bồn chặt nam chân bị bồ loạt được muốn cứ dương thua được bồ loạt anh ta niệm bồ loạt đi loạt bồ loạt sạc cam tại đây bồ loạt bồ loạt mau tại đây hãy cho người ta đã chẳng có thể hot đấy người ta đã chẳng có thể thôi nhé người ta đã chơi thử loạn này để mình vừa ôn và dương bật bắt sơ phía mỏa ngày ta khát ấy không răng bỏ buộc riêng bảo riêng cho bạp chạy tùm lên cho bạp hơi vô cho bạp nâng từ lưu tất chất nhạc ở cây đó mới ở kia vô cho bạp kia cool thua ở bởi tí mùi đại miên sẵn đạp nó thua ở bởi tí mùi đại miên một nụ đại chạy cho bạp cho hẳn ta khát ấy hay thương một xua tạc trong rồ xì ấy nâng miên khắc mà nạ miên miên khắc mà nạ cho ơi đi bỏ xua trong mắt nó bỏng lùm mề tao riêng cho bác một mua phô loa riêng cho bác một mua khát và nhau đó mẹ ơi được bác bong chỉ đôn chỉ ta là bác bong hay bong của này hay hay con không mua được bác bong tao không bụi ở mua bong chẳng ở này có bông luôn là lớn đây mai đây luôn nơi nào cả đôi tay thì dây mai ta mai bán tao việc khát và nhau ấy đại phụ yên của mua kia và bác bác sơn mà thị bà nhà của mua kia cho bác kia bác bảo đại chiến đường và pra đầm bay ở áo sau phù xa là bảo dương chia xa là bảo dương tức đây là bảo dương bảo chất phép bảo vận cho sự việc mình chọn bạn này bong ổn chẳng buộc chúng ta thành nít hiền trong này bảo vận năng chung bong ổn
chân rùm phía sáng bẹp bọn chỉ mùi nâng vì thị xác này cả thư ai nì dô bài nâng xe tự kịch máy cứ miên áp chìa cực tự phiếp bùi dược thư cạp xa riêng rồi thằng ấy nở màu pram cân lạc, pram pi cân lạc ngay trọng là pi cân lạc mùi cân lạc bớt pram pi cân lạc, pram bay cân lạc chân rùm phía sáng bong mọi người cho mình bong lâm hùa mình không bỏ ra một rừng trong trẻ mình trẻ rừng sống khăn những kì thà ta và vua kia đi cái bạn nó khôi phải cho cái đó mẹ rồi bà bong rồi rồi bà bong chỉ đôn chỉ ta rồi bà bong vua chầm bô rồi bà bong cục sẵn đàn ta khá rất có chuyện này thì bia không sạp tới đôi chìa chê kê đó trong ông ban chê mẹ ơi rồi bà bong ấy nè khi ông có vùng xua thà bà dương bà buộc đi đi bà buộc nia bà bà sơ sà mà thì phải ngang chân tâm ta vừa khôi phải giỏi ấy đó mẹ ơi đó bà bong đó chỉ đôn chỉ ta đó bà bong đó bu chọn bô đó bà bong đó nhiệt sà nạn đó bà bong đó phải năng đó trong đang trong treo chao khi ông khăn còn khăn chụp xài bàn nè cuộc sống trong phi nhạc miên bà đang cho chủ nộp ra lòng on cai vì trả chết xong khát phải vô cùng lia xong chủ nghiệp lia.